Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 38 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes sa Hunyo 18 tuig 2026. Ini mo lang ganimo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna dalagwan karon nga mga balita, city government nagpakigbahin sa nationwide earthquake drill. Kumusta ang tawag sini ang pag-comply sa mga empleyado kag subong man preparasyon sa city government o sa pagluntad iya sang way taman ginapangayo but ginaantisipar kag ginapreparahan ang The Big One. Speaking sa The Big One, ang Western Visayas Medical Center magapaligay sa full-scale earthquake response and evacuation exercise karon sa gabi. Isa sa pinakadako siniyang ospital driman sa bahin sa syudad sa Iloilo nga naga-cater sa mga pasyente nagikan pa sa nagkalain-lain sining mga kabanwanan sa probinsya sa Iloilo. Mayara pagani sa mga taga-probinsya sa Gimaras. Mayara pagani iya sa taga-probinsya sa Rojas. Sa pihak gabahin, update sa sining nagluntad nga pagalain sa pamatsyag bangod sa food poisoning sa mga kadete. I-check naton kay so far sa aton sining mga kabumbog ginalauman naman nga makagwa ang tanan sining ginpangdala sa ospital subong adlaw. Sa dugang pa nga mga balita, kontraktor sa redevelopment sa track oval sa Iloilo Sports Complex nagpasalig nga matapos ang pagkayo sa palabuton sining Lunes ng adlaw, Hunyo 22 tuig 2026. Samtang sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon, balita nasyonal, Senator Antonio Trillanes IV kag Ramil Madriaga ginlista sa kampo ni Vice President Sara Duterte nga kabahin sa ila siniya nga testigo sa salida or sugod sa nga impeachment trial. Ano ay hanang butsilingon sinibanwa kay kumadumduman ninyo makabig na to niya nga mortal enemy ni Senator Antonio Trillanes ining pamilya Duterte kag si Mr. Ramil Madriaga ang self-proclaimed bagman sa mga Duterte kag ni Vice President Sara Duterte. Amo niyang nag-akusar sa iya man, nagtumok sa iya. How come nga ginlista iya sang Vice Presidente nga mangin kabahin sa iya sining mga testigo? Samtang speaking sa impeachment trial, si Senator Chis Escudero, amo iya ang mangin presiding officer sa bahin karon niya sa impeachment trial. Kay kumadumduman nyo pa, hambal ni Senate President Sherwin Gatchalian, siling niya nagakadapat ang magpungko di ang mayara sa ihibalo, sa aton siniya nga laye, nga mas labi kag labaw, nagakadapat nga ini abogado. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon, Senator Rodante Marcolita kag Pia Cayetano masami nga mga pabiktim kag masami man nga nagaugom sa amarguso. Hilabi na gindabanwa ko magatubang sila sa mga katapo sa media.
nagagwa diri karon ang matuntun sini nga kolor sang duha ka mga senador. Matapos aton sini nga mga kuturan nga ang plastada dira iya sa Senado ang hindi na paborable para sa ila sini nga grupo. Kung madumduman pa sa aton sini karon iya nga mga kasimanwa sadtong isa iya sa mga ginpatigayon sini nga regular session naghibi-hibi pagani ining si Senator Pia Cayetano kay way kuno iya sang may nagapangamusta sa ila. Sadtong Mayo 11 tuig 2026 kakun sa diin nagalinok panay sa sulod sang Senado. Grabing ilibiyon ni Pia Cayetano to. Ang balyasin niya, way gidya sa may nagpangamusta sa amon. Alok pa na kwanto sa piyang to. Arim lang kamahin sang Sus Maria kagusip dumatulo. Manluha ko santo sa babatihan ko. Kaya dilunok panay na mo. Arim lang kamahin sang makaluluoy kag nagakedeg-kedeg nga tingog ni Senator Pia Cayetano. Standby sa aton sini nga mga kuturan. Okay na mo Chris? Dali lang yan sa aton sini nga mga kasimanwa. Philippine Standard Time, 44 minutos na ang nakaligad sa takna sining lasa 11 driman sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto sa DYFM Bumbo Radyo Iloilo. I-plastar naton sa aton sini mga kuturan. Okay na? Are! Batiin nyo lang nagkedeg-kedeg siniyang tingog ni Senator Pia Cayetano. Pero nung pagkatapos ng lahat, pagtingin ko ng group natin, yung dating majority group, walang ni isa sa inyong nangamusta sa amin. Some of you I've known for 20 years, 10 years, and I didn't even hear any of you say, kumusta na kayo dyan? Napakasakit na sa akin. Sobrang sakit. So yun ang masasabi ko. Yes, I am very ready to share my story, to ask questions. Pero kung wala ho kayo dito, huwag niyong questionin yung mga nangyari sa mga nandito. Dahil nandito kami, kasama ng staff namin, Senate staff. You have your own story. I respect that. But please respect my own story. Ginarespeto ko gid ang imo kaugalingon nga story, Madam Senator. Hindi na magibi kay padalaan ta kada karon sa Mahablangka kag Kalamay Hati. Ari naman ang other side of Senator Pia Cayetano. Nagapamangkot lang ang magkatapo sa media, ginubra man lang namon ang amon siniyang trabaho, no? Sa mga development sa bahin karon sa Senado, no? Ti saton sini magkuturan daw lain ang huyop sa hangin ang nasaksiyan ta sa pizza 11 sa bulan sa Mayo nga nagakedeg ang ana sining limog kay girbion dun mo. Paiti kagapon do kulang na lang manggusab na si Senator Pia Cayetano. Suportahan niyo, ma'am, yung bagong leadership ko. May 13, di ba? Common sense, di ba? What's in the rules? Yes. What's in the Constitution? When you have 13, yun lang. So pag Yes. hindi sumunod sa rules, doon lang naman kami may problema. Okay. Pero pag sumunod sa Constitution at sa rules, no problem. That's just how it is. Thank you, ma'am. Ambal sang kilala ko siya tingala ko nga way isang may nagapangamusta sa iya paglinok panay kay kasupladagle. Pero base lain lang man bala paghangop sa aton sini nga mga kasimanwa. Pero daw kasubong bala nga ang tuno. Daw ibalik pa nila yan sa mga katapo sa media. Hindi lamang nagaisanon si Senator Pia Cayetano nga basta gani hindi paborable ang huyop sa hangin sa mga development nga nagaklinabo karon particularmente sa nagkalain-lain sini nga issue dira iya sa Senado, no? Do kasubong iya nga isa man ining si Senator Rodante Marcolita abot kong ginaugom, no? Ano ning ginaugom niya? Batuan o kon Amarguso?
Sa aton sinikaron niya nga mga kasimanwa. Kay kon frustrated siya, kag kon hindi iya mabutang sa front page, kon hindi iya mapublish, kon hindi mapagwa gali sa nga media, ang mga ginpanghambal niya sa aton sini nga mga kauturan, no? Ti malain bot ya, suya sa dyan sa media. Ako sara niya dyan ang media nga ginabayaran sa aton sini nga mga kauturan. Pero Ariblaw, kagapon ti ano ba lang natabo kagapon si Manwa, why gin sila mimo matambong gin sila yan sa ginatawag sini special session, no? Kag subong man ti may bago na nga Senate President. Tino kung sano pa do natuyawan kagapon ang so-called independent majority. Sadto, kung ang kilala ko pa, sadto anay. Ariblaw, ang maslom kag mapait nga dagway ni Senator Rodante Marcolita. Lahat naman ng sinasabi ko, hindi niya naman pinapublish eh. Sa totoo lang, ilang beses nyo na akong tinanong, nagpaliwanag ako na mabuti. Pero pag binasa mo lahat ang mga dyaryo, wala. Sir, TV kami, sir. TV kami, sir. Walang sinusulat kahit ano kaya. Sa TV, sir, hindi kayo lumalabas. Sir, konti lang. Sir, yung... Kaya, Sa aton sini nga mga kauturan, iwagin ko no. Mga gina-explikar ko nun Senator Rodante Marcolita, why gid ko no? Why ko no ginapagwa? Why ko no ginabalita? Ari sumong ginabalita ko! Ti do sang damlag lang, do nangayo kaman gani isang pasensya sa mga katapo sa media? Sa aton sini nga mga kabumbo? Kay ti frustrated sa mga nagaklinabo, ti frustrated kaya sa nagaklinabo na sinyo sa Senado, no? Pokpan mo yung media? Ari ba lang nagligad lang to pagpangayo sa pasensya ni Senator Rodante Marcolita? So pasensya na po kung ako'y nakapagsalita ng ganun. I did not mean it. Ito po ay dahil sa frustration ko sa nangyari at sa nangyayari pong nakikita ko. Ang gusto ko po, makatulong kayong lahat para yung katotohanan. Ang katotohanan lang po importante rito. Wala na. Sus Maria kagusip na ano siya? Natawag siya ni. Frustrated siya sa mga nagaklinabo. Ti pokpan niya yung media, pabangdan niya yung media kay kuno ginahatagan sang malita. Ti Senator Rodante Marcolita, sir, araman bala sa inyo ang mga pruwiba, ang mga pangalan sa mga media nga nagabaton sang malita? Ti ito rasuka to! Tingubon mo ya kag i-generalize mo nga makatapo sa media, gaubra man lang yan sa trabaho, gasdan mo lang yan gasdan pirmi. Kung nag-andropos kaya, Senator Marcolita, sir, paligo lang to pirmis, bye-bye. Kag mag-inom sa sabaw sa butong para maumpawan ka. Kag bakal ka sang ice bag na blay, butang mo sa imo sini nga bunbunan. Siyempre, kakson mo anay wig mo tapos butang mo sa imo sini nga bunbunan para mabugnawan kag maumpawan ka. Kay kubo hindi karon paborable sa inyo ang mga development nga nagaklinabo sa bahin iya sang Senado. Why na kamoy sang iban nga pokpan, media lang. Utro maning si Inday Mahablangka niyo. Kag si Inday Mahablangka kag plus Kalamay-Hati. Mahablangka gimang kag Kalamay-Hati to ginatag siya ni Lito Lapid. Base bla karon kon malabot ka sa kabagong ni Senator Lito Lapid, maumpawan ka man 52 minutos na ang nakaligan sa takna sinigala sa 11. Driman sa palatuntunan na bumbuanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Nga ginlista iya sang kampo ni Vice President Sara Duterte ang mga tawo nga nagaakusar sa iya bilang iya sininga testigo. Iginlista yan di sanday former Senator Antonio Trillanes IV and Mr. Ramil Madriaga.
sa listahan sang iya mga testigo. Kay ti naturalmente kung nagatubang ikaw sa husgado, ang mga testigo, no? Sa imo kampo, kung akusado ka, definitely, maapin gid inaya sa imo. No? Tanan sining akusasyon, batok sa imo, nga akusado, ila sinaya nga ibalis karon or balion, ipanginwala. Oh. Tinga karon niya na lista bilang testigo sanday Senator or former Senator Antonio Trillanes IV and Mr. Ramil Madriaga. Nga kabahin man ini sila sang nagatumok, nagaakusar batok sa kay Vice President Sara Duterte. No? Ang mga akusasyon ni former Senator Antonio Trillanes sa pamilya Duterte kag kay Vice President Sara Duterte ang hindi hamak. Oh. Hilabi pa karon sa akusasyon niya ang pamilya Duterte ang naga-income or naga-manggaranon bangod sa illegal nga druga sa ginaprotehiran, no? Sang mga kabyanan ni former President Rodrigo Duterte nga mga Chinese national nga mga negosyante pero suno sa mga akusasyon ni Senator Antonio Trillanes then or before nga mga durugista ni sila kuno. Oh. Di anong plastada man nga ginkuha pa ya or ginlista pa ya ni Vice President Sara Duterte kay amo man ni balang isa sa mga makabig naton mortal enemy sang Duterte family. Oh, kagdugang pa Ramil Madriaga. Oh. Ti siya kununing sadto ang ginasugo kag ginamanduan ni former President Rodrigo Duterte with regard sa pag-withdraw kag kung sino hatagan sang kwarta. Oh, di ba? Amo ning iya sining statement, no? Magluwas sa iya sining unang affidavit, may ara pag hindi siya sang supplemental affidavit nga ti nabatian man sang bugos nga pumuluyo sa pungsod Pilipinas, even ang mga overseas sa Filipino workers nakasaksi sang ini siyang nagtubang sa House Committee on Justice. Oh? Kag ginapahayag yung pag-ani nga very close sila yan ni Vice President Sara Duterte. Nga siyang nagahulag in terms ng finances for the Vice President. Oh. Tinga, ano yung nagsulod sa paminsaron sa kampo ni Vice President Sara Duterte or mismo sang Vice Presidente nga ining duha ka mga personalidad amo iyang iya sining lakip sa iya sining bilang sa listahan niya bilang iya nga mga testigo. Oh. Sa nasiling naton gani ang testigo sang akusado dapat madipinsa sa iya, hindi magtumok sa iya. Oh. For example, na balati, mambal nga ara na sa husgado, magkuton ang witness to nga ilista ko dira si Chris Ilugo kay sang chimpo nga natabo to ang pag tiniruhay, no? Upod kami ang duha, nagakaon sang siumay. Oh. Chris Ilugo, lista ko na Tapos ti simpre, plus start na lang ginamayaran na nasang briefing, hambalon mo, alas 12:01, upod ka mo ni Chama, gakaon ka mo sang siumay, nagbakal ka pa gani isang soft drinks, hambal ni Chamsi mo, tubi lang akon, kay naglain akon tiyan, o mga mo sinang detalye. Dipinsahan sang testigo, ang inatistiguhan niya, para nga balion ang akusasyon. Normally, amo sina. Oh. Pero ti BP Saraya, lista ito si Trillanes kag si Madriaga. Oh. Saton sining mga kabumbo. Amo ning naplastar sa pre-trial brief
sang Vice President nga tinutuyo sini nga paglista sa mga testigo sa aton sini karon nga mga kuturan. Ti sa impeachment sa aton sini nga mga kabumbo ipakita kuno ang mga aligasyon nga mere conclusion lamang law and the fact. Since the burden of proof never shifts, it is incumbent upon the prosecution to prove their allegations in the articles of impeachment. Ibantayan taniya. Standby na kamo sa Bombo Network News. Detalye sa mga nagapauna nga mga balita kag impormasyon. Balikan ta pagkatapos sang Bombo Network News sa pagpadayon sa Bombo Anay Saudo. Kung mahimo pa lang i-upgrade ang ginagamit mo nga bombilya sa LED lights. Nagadamo na sa karon ang mga panimalay nga nagagamit sang LED lights bangod magluwas nga matahom ini tulukon. Kag mas barato, mas makinot man ini sa konsumo sang kuryente kaysa sa mga halogen bulbs. Ang LED bulbs sa 25 times nga mas nagalawig kaysa incandescent bulbs kag 80% pa ini nga mas makinot sa enerhiya. Kung nagabiyahe, dalang salakyan, planuhi ang ruta, kag tingbok. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Huwebes, sa 18 sa buwan ng Hunyo taong 2026. Sa ating mga headlines, pre-trial conference ng impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte isinagawa ngayong araw. Ang National Bureau of Investigation wala pa umanong natatanggap na opisyal na impormasyon sa ipinaparatang ng International Criminal Court warrant laban kay Senator Bongo. Ang Department of Justice naman makikipag-ugnayan muli sa Senado matapos na hindi pa hintulutan ang Special Panel of Prosecutors na mag-inspeksyon sa naturang gusali. Abangan mamaya sa ating international news, United States President Donald Trump at Pangulo ng Iran lumagda sa kasunduan para tapusin ang digmaan sa gitnang silangan. Samantala mahigit 1,000 Palestino naman nasawi sa Gaza sa kabila ng ceasefire. At sa ating FIFA World Cup update, ang England ay binulsa ang 4-2 win laban sa Croatia. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Iginit ang National Bureau of Investigation nitong Huwebes na wala pa silang natatanggap na mga opisyal ng komunikasyon kaugnay ng umunoy arrest warrant mula sa International Criminal Court laban kay Senator Christopher Bongo at 2 dating opisyal ng Philippine National Police. Ayon kay National Bureau of Investigation Director Melvin Matibag, wala pang opisyal na abiso o anumang dokumento na magpapatunay ng naturang ulat at hindi malinaw kung saan ang galing ang impormasyon na binanggit ni Davao City Representative Paulo Pulong Duterte. Samantala, kapwa rin itinanggi ng Department of Interior and Local Government at Philippine National Police ang naturang aligasyon na umano'y meron ng arrest warrant mula naman sa International Criminal Court. Sa hiwalay na pahayag, sinabi rin ng National Bureau of Investigation na patuloy ang kanilang operasyon sa paghahanap kay Senator Ronald Bato de la Rosa na sinasabing kabilang din sa mga pinaghahanap ng International Tribunal at may mga susundan na mga lead ang kanilang panig upang matukoy ang kinaroroonan ng dating pinuno ng pambansang pulisya. Sa iba pang usapin, nanindigan si former Senator Coco Pimentel na hindi kailangang isang abogado ang mauupo bilang presiding officer sa gugulong na impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ginawa ng batikang senador ang pahayag kasunod ng lumutang na plano ng Senate Majority na pauupuin si Senator Francis Chis Escudero bilang presiding officer dahil sa kanyang legal background. Bagaman walang problema ang ganitong setup anya, naniniwala ito na hindi kailangang maging abogado ang isang senator para pamunuan ang trial laban sa isang impeachable official.
Naniniwala rin si Pimentel na kaya ni Senate President Sherwin Gatchalian na pangunahan itong trial kahit pa hindi ito abogado, lalo at nirerespeto kapwa ng minority at majority bloc ang bagong Senate leader. Sa kabila nito, kailangan anyang respetuhin kung anuman ang magiging desisyon ng mas nakararaming senador sakali mang itulak ang pagpapaupo kay Escudero bilang presiding officer. Sa ganitong sitwasyon, maaari anyang sa simula ng trial laban kay Vice President Sara Duterte ay maupo muna si Gatchalian bilang presider at sa pamamagitan ng isang mosyon ay ipanukala itong pagpapaupo kay Escudero. Si Senator Francis Chis Escudero Macabombo ay dating nagsilbi bilang Senate President noong unang itinulak ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte taong 2025. Maliban sa kanyang pagiging abogado, dati rin siyang nagsilbing Senator Judge noong impeachment trial ni former Chief Justice Renato Corona. At kaugnay pa rin sa usapin ng impeachment, ang pre-trial conference, kaugnay nitong naturang usapin laban kay Vice President Sara Duterte isinagawa na huyan ngayong araw. May update mula sa Senado, si Bombo Angelo Aganon. Bombo Dennis, kasalukuyang isinasagawa ngayong araw ang closed-door pre-trial conference para sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte sa Rector Room sa ikalawang palapag ng Senado. Pinamunuan ito ng Clerk of Court sa pangunguna ng Senate Secretary Attorney Renato Bantug at dalawang Deputy Clerk of Court na sina Attorney Marvic Laurel Garcia at Attorney Maria Valentina Cruz. Sa panig ng House Prosecution Panel, present sila Representatives Jervel Ruisto, Tere Redon, Ramon Gutierrez, Isabel Zamora, Lawrence Defensor, Manuel Cheljokno, Laila de Lima, Jonathan Flores, Lordan Swan at Joel Archoa. Hindi naman nakadalo si Dinagat Island Congresswoman Arlene Kakaji Bagao dahil nasa burol ito ng kanyang ama. Kompleto naman ang defense team ni Duterte na pinangunahan ni Attorney Michael Powa, kabilang sila Attorneys Sheila Sison, Kristen Ferrer, Carlo Narvasa, Mark Sivin Luan, Ralph Bodota, Roberto Batumbakal, Justine Golar, David Gola, Lendon Miguel, Carol Oroseo, Francesca Flores at Clarlene Radok. Bago magsimula ang pagpapakilala ng mga miyembro ng prosecution panel at defense team, ipinaliwanag ni Bantug na hindi bukas sa publiko at media ang isasagawang conference alinsunod sa impeachment rules. Sa pre-trial, Bombo Dennis, pinagtitibay ang mga katotohanang kapwa kinikilala ng magkabilang panig. Nililinaw ang mga pangunahing usaping dapat pagpasyahan ng impeachment court at pagsasaayos sa mga ebidensyang ihaharap sa paglilitis. Kabilang din sa prosesong ito ang pagmamarka ng mga dokumento at iba pang ebidensya upang mapabilis ang magiging maayos sa takbo ng paglilitis. Pagtapos ng conference, isusumite ng Clerk of Court ang lahat ng mga natalakay sa pagpupulong sa impeachment court para na rin sa magiging proseso ng impeachment proper trial. Matatandaan, Bombo Dennis, na nahaharap si Duterte sa mga reklamong maling paggamit ng pondo kaugnay ng questionableng paggastos sa 612.5 million confidential funds na inilaan sa Office of the Ombudsman at Department of Education noong siya ay nagsilbing kalihim sa ahensya. Betrayal of public trust dahil sa umunay pagbabanta sa buhay ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., First Lady Lisa Marcos at dating House Speaker Martin Romualdez. Samantala, kaugnay ng usapin sa impeachment proceedings, nilinaw naman ni Senate President Sherwin Gatchalian na wala pa silang napagkakasunduan kung sino ang magpipreside sa impeachment trial ni Duterte. Ito ay matapos sasabihin ni Senator Panfilo Ping Lacson na napagkasunduan umano ng majority senators na si Senator Chis Escudero ang napili nilang magiging presiding officer. Paliwanag ni Gatchalian, pag-uusapan pa umano ito ng majority bloc at sa kasalukuyan, aniya bilang pagsunod sa rules. Bilang pagsunod sa rules bilang Senate President ay siya ang magpipreside hanggat wala pang napagdidesisyonan ang mayorya. Paglinyan pakinggan natin ang mga bagay ng pahayag ni Senator Sherwin Gatchalian. Yung presiding officer discussion, pag-uusapan pa yan ng mga senators. At under the rules, it's the Senate President who will preside unless the Senate will decide otherwise. So, I don't want to preempt our discussion. Kung magkakaroon kami ng discussion. Okay, Bombo Angelo? Yes, Bombo Dennis. So tapos na yung proseso o meron pa mamayang hapon na bahagi pa rin itong pre-trial events o anumang tawag ng impeachment court, Bombo Angelo?
Yes, Bombo Dennis, kasalukuyan pa nga itong nagpapatuloy at kanina nakausap natin itong si Attorney Michael Poe. Sabi niya maaari daw mamayang hapon ay magma-marking of evidence na sila mamayang hapon sa impeachment court at pero patuloy pa natin yung inaantabayanan, Bombo Dennis, sapagkat kasalukuyan pa itong isinasagawa o nagpapatuloy sa ngayon, Bombo Dennis. Okay, sige. With that, maraming salamat, Bombo Angelo. At yan muna ang mga latest updates mula dito sa Senado. Ako si Bombo Angelo Gadan. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Inamin naman ni House Majority Leader at Ilocos Norte Representative Sandro Marcos na nadala siya ng emosyon ng una niyang suportahan ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte noong taong 2025, ngunit iginiit niyang iba na ang kanyang pananaw ngayon. Sinabi ni Representative Marcos na una niyang pinirmahan ang impeachment complaint noon, ngunit inamin niyang mas personal ang naging pagtingin niya bilang anak kaysa bilang miyembro ng mababang kapulungan. Ngayon anya, mas naiiba na ang kanyang tungkulin bilang majority leader dahil hindi lamang niya kinakatawan ang kanyang distrito, kundi pati ang institusyon ng House of Representatives. Aminado rin siya na naging aral sa kanya ang karanasan at sinabi niyang hayaan na muna na mahupa ang kanyang emosyon sa unang pagkakataon na naranasan niya ang ganitong sitwasyon sa politika. Noong taong 2025, binanggit niya ang kontrobersyal na pahayag ni Vice President Sara Duterte laban sa Pangulo bilang isa sa dahilan ng kanyang pagsuporta sa impeachment complaint na ipinasa ng House of Representatives sa Senado. Oras natin sa buong kapuluan, 9 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Pinatikos ni Senator Panfiloping Lacson ang naging 28 araw na pamumuno ni dating Senate President Alan Peter Cayetano at tinawag ito na waste of taxpayers' money o pagsasayang ng pondo ng taong bayan. Sa kanyang inilathalang pahayag, sinabi ni Lacson na tinatayang umaabot sa 700 million pesos ang nagastos ng Senado sa naturang panahon, ngunit nauwi lamang umano ito sa kaguluhan, boycott ng mga sesyon at questionabling pagdinig ng mga komite at mga nabigong hakbang pampolitika. Binanggit din niya ang isyu na kinasasangkutan ni Senator Ronald Bato de la Rosa at kinwestiyon ang halaga ng mga naging pagdinig at sesyon na anya ay walang nakitang makabuluhang resulta sa paggawa ng batas. Sa huli, iginit ni Lacson na ang nangyari sa Senado sa ilalim ng pamumuno ni Cayetano ay isa umanong sayang sa pera ng pagbabayad ng buwis. Sa bagay ito, kuha tayo ng mga karagdagang balita tinutukan ng ating news team. Si Representative Zia Alonto Adjong sinabing papel ni Escudero sa impeachment trial ay dapat igalang. House version naman ng Anti-Political Dynasty Bill, kompromiso para makakuha ng suporta. Ayon yan kay House Majority Leader Representative Sandro Marcos. Yan italang pang balita ang tinutukan ni Bombo Annalise Subirano. Nananawagan si Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adjong na igalang ang papel ni Senator Francis Chis Escudero bilang presiding officer ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Adjong, mahalagang mapanatili ang pagiging patas at integridad ng proseso upang matiyak na mabibigyan ng sapat na pagkakataon ang magkabilang panig na maiharap ang kanilang mga ebidensya. Binigyang diin ni Adjong na ang impeachment trial ay mahalagang bahagi ng mekanismo ng pananagutan sa gobyerno at dapat isagawa alinsunod sa batas at umiiral na mga patakaran. Nakatakdang magsimula ang impeachment trial ni Duterte sa July 6 matapos ang pre-trial conference ng Senate Impeachment Code ngayong araw. Pakinggan natin si Representative Zia Alonto Adjong. It's water under the bridge. No, we're talking about this new impeachment complaint. And now that the Senate has convened as an impeachment court, we are fully confident that whoever sits there as a presiding officer, because of the degree and the volume of evidence that we will provide and we will present to the court, we are confident that we can actually get this through. And whoever sits there as a presiding officer will not really affect the volume and the number of evidence and the potential witnesses that we will present to the impeachment. Sa
Sa kabilang dako, iginiit naman ni House Majority Leader Sandro Marcos na lehitimo ang mga puna sa anti-political dynasty bill ng Kamara o ng House of Representatives. Ngunit sinabi niya ang kasalukuyang version kasi ay bunga ng kompromiso upang makakuha ng sapat na suporta mula sa mga mambabatas. Ayon pa kay Majority Leader Marcos, batay sa naging konsultasyon sa mga leader ng partido, posibleng mawalan ng sapat na boto ang panukala kung mas magiging mahigpit ang mga probisyon nito. Aminado rin kung marami sa mga miyembro ng Kamara ay kabilang sa mga apolitical dynasty. Nilinaw niya na hindi pa pinal ang panukala dahil daraan pa ito sa Senado at sa Bicameral Conference Committee kung saan maaari pang amyendahan ang mga probisyong itinuturing na kulang o hindi katanggap-tanggap. Pakinggan natin si House Majority Leader Sandro Marcos. Those concerns are actually very warranted. And naiintindihan ko naman kung saan nanggagaling yung mga tao. Ang sa amin lang, and I will explain to you guys the process of how this works. And actually, as Majority Leader, it is part of my job. You always have to check what the numbers are for each bill, lalo na kapag LEDAC priority. Binibilang mo talaga yung mga boto kung gaano kalaki ang suporta ng Kamara. Now, if you look at the numbers of the people that voted for the anti-political dynasty bill, overwhelming majority. Now, the way it works is you consult the party leaders before the vote. Samantala, sa ibang balita, umaasa naman si Solid North Party List Representative Ching Bernos na madaragdagan pa ang pondo para sa mga programang pang-edukasyon sa mga susunod na taon upang higit na mapahusay ang kalidad ng edukasyon sa bansa. Ayon kay Bernos, kanyang isusulong ang dagdag na pondo sa nalalapit na talakayan ng 2027 National Budget upang matiyak na magkaroon ng sapat na suporta ang mga programang nakatuon sa pagpapabuti ng sistema ng edukasyon. Binigyang diin ng mambabatas na mahalagang patuloy na mamuhunan ang pamahalaan sa edukasyon upang mabigyan ang mga mag-aaral ng mas maayos na oportunidad sa pagkatuto at mas magandang kinabukasan. Una ng pinuri ni Bernos ang paglulunsad ng Teacher Education Scholarship Program na anyay makakatulong upang mahikayat ang mga mahuhusay na estudyante na pumasok sa profesyon ng pagtuturo. Mula dito sa House of Representatives, Bongo Andy Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bongo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bongo! Oras natin sa buong kapuluan, 15 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Malabo umanong pagbigyan pa ng Korte Suprema ang petisyon ni Senator Alan Peter Cayetano at ng kanyang mga kalyado kaugnay ng naging sigalot sa liderato ng Senado. Ayon sa legal expert na si former University of the East College of Law Dean Amado Valdez ay naging moot and academic na ang naturang petisyon matapos na makuha ni Senator Sherwin Gatchalian ang kinakailangang bilang ng boto na 13 mula sa kanyang mga kasamahan upang tuluyan ng mahalal bilang Senate President. Dagdag pa niya, isa rin itong political question na karaniwang hindi pinakikialaman ng Korte Suprema dahil saklaw ito ng proseso sa loob ng Senado at iginagalang ang magkakaiba na sangay ng pamahalaan. Nauna nang hiniling ni Cayetano sa Korte Suprema na ipawalang bisa ang plenary session noong Hunyo 3 kung saan ay naideklarang bakante ang lahat ng posisyon dyan sa Senado at itinalaga naman si Gatchalian bilang Senate President pro tempore at kinwestiyon ng kampungan ni Cayetano kung may sapat na bilang ng senador ng panahong iyon upang magkaroon ng quorum. Sa kabila nito, sinabi ni Senator Loren Legarda na magsisilbing minority leader si Cayetano, ngunit nakasalalay pa rin ang pinal na desisyon sa Korte Suprema ukol naman sa naturang kaso. Samantala, inihayag ni Senator Panfilo Lacson na naging mahalagang tulay si Senator J.V. Ejercito sa paglipat nila Senator Francis Chis Escudero at Senator Joel Villanueva sa majority block na tuluyang nagwakas sa alitan sa liderato ng Senado. Ayon kay Lacson, si Ejercito ang nagbalita noong gabi ng Hunyo 16 na nakuha na nila ang suporta ni Villanueva para kay Senator Sherwin Gatchalian.
Nauna nang lumipat si Escudero sa majority block noong Hunyo 3 habang sumunod itong si Villanueva sa special session ng Senado noong Hunyo 17. Sinabi naman ni Senator Cheese na naging bridge o tulay lamang siya sa pakikipag-usap sa dalawang senador at sa majority block. Anya, hindi umano sila inalok ng anumang kapalit at ang naging desisyon ay bunga ng pagmamalasakit sa institusyon ng Senado. Dagdag pa ni Ejercito, hindi na umano masaya sina Escudero at Villanueva sa nangyayari sa Senado kabilang ang naging panawagan noon ni former Senate President Alan Peter Cayetano na i-boycott ang ilang sesyon. Aniya, ang mga nagdaang pangyayari ay nakaapekto sa kredibilidad ng Senado at nagpapababa sa tiwala ng publiko. Sa dagdag pa nating balita, kuha pa tayo ng karagdagang report mula sa ating news team. Ang pinuno ng Department of Public Works and Highways na dismaya doon sa pagkaantala ng Philippine General Hospital project at yung contractor na konektado naman kay Saldico, posible raw makasuhan. May balita si Bombo Isa Cotoner. Kinadismaya ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon ang mabagal na progreso ng drainage at flood control projects sa loob ng University of the Philippines sa Philippine General Hospital sa lungsod ng Maynila na layong tugunan ang matagal ng problema sa pagbaha sa naturang ospital. Sa isinagawang inspeksyon, kwestiyon ni Dizon ang kontraktor matapos makita ang halos walang makabuluhang usad sa proyekto kahit matagal na itong naipatupad. Ayon sa kalihim, hindi katanggap-tanggap ang mabagal na trabaho lalo na't kritikal ang proyekto para sa kaligtasan ng mga pasyente, healthcare workers at libo-libong na mamamayang araw-araw na nagpupunta sa naturang ospital. Nasa humigit kumulang 17% pa lamang kasi ang accomplishment ng proyekto sa kabila ng ilang buwang implementasyon nito. Kabilang sa saklaw ng proyekto ang pagpapalawak ng drainage system at rehabilitation ng septic tank upang maiwasan ang matinding pagbaha sa loob ng ospital tuwing malalakas na ulan. Tinatayang nagkakahalaga ng 700 million ang drainage improvement project. Gayunman, sinabi ng kalihim na nasa 15% pa lamang ng kabuuang kontrata ang nababayaran ng pamahalaan, indikasyong malayo pa ang hahabulin bago ito makumpleto. Nabunyag din ng kontraktor na humahawak sa proyekto, ang Edson Henilo Construction ay may kaugnayan umano sa kapatid ng dating mambabatas Zaldico. Ayon kay Dizon, ka-joint venture umano ng naturang kumpanya, ang FSCO Company na anya'y konektado sa kapatid ni Co. Dahil sa malaking delay, inatasan ni Dizon ang contractor na agad magdagdag ng mga manggagawa at magpatupad ng 24/7 operations upang makahabol sa target na timeline. Nagbabala rin ang kalihim na maaaring sampahan ng kaso at tuluyang palitan ng contractor kung mabibigo itong sumunod sa direktiba ng Department of Public Works and Highways at mapabilis ang konstruksyon. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon. Kailangan 24/7 yung trabaho at dadagdag siya, magta-times 3 siya ng tao dito. From the current 50, kailangan maging 1 tao. So times 3, tapos 3 shifts 24/7 para matapos. Kung gano'n ang gagawin, ang sabi ng mga engineer, kayang tapusin. Pero kailangan gano'n. Kung hindi namin makikita gano'n ang ginagawa nila, by the end of June, papalitan na natin. Pagpaktong kontratistang to. So binigyan natin ng deadline na kung hindi siya mag-improve at magdagdag ng tao at saka ng equipment in 2 weeks by the end of June, pasensya, no? Hindi lang namin siya ite-terminate, papakasuhan ko pa. Kasama na rin yung ka-joint venture niya, yung Target ng kagawaran na matapos ang proyekto sa pagitan ng buwan ng Setyembre at Oktubre ngayong taon bago pa lumala ang epekto ng tag-ulan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo International News. Lumagda sina United States sa President Donald Trump at Pangulo ng Iran sa isang kasunduan na naglalayong wakasan ng digmaan sa gitnang silangan. Pumayag ang Iran na bawasan ang enriched uranium nito kapalit ng pagluwag ng economic sanctions at tulong para sa rehabilitasyon ng bansa. Kasama sa kasunduan ng agarang pag-alis ng oil sanctions ng Amerika at ang posibilidad ng pagpapalabas ng $300 billion na reconstruction fund para sa muling pagbangon ng Iran kapag natuloy ang pinal na kasunduan sa nuclear program nito.
Ayon kay Trump, pagsisilbi lamang itong pansamantalang kasunduan habang isinasagawa ang 2 buwang negosasyon para sa mas pangmatagalang kasunduan. Nagbabala rin siyang muling gagamit ng puwersa ang Amerika kung lalabag ang Iran sa napagkasunduan. Samantala, bagamat tinawag ng Iran na tagumpay ang kasunduan, may ilang mambabatas sa Amerika ang kumukestyon dito. Inaasahan ding muling bubuksan ang Strait of Hormuz, isang mahalagang rutang dinaraanan ng malaking bahagi ng pandaigdigang supply ng langis bilang bahagi ng pagpapatupad ng kasunduan. Sa karagdagan pang balita sa ating ibayong dagat, mahigit 1,000 Palestino naman ang nasawi sa Gaza mula nang magkabisa itong tigil putukan sa pagitan ng Israel at Hamas noong Oktubre ayon sa Gaza Health Ministry. Sinabi ng ahensya na umabot na sa mahigit 1,000 ang bilang ng mga nasawi dahil sa araw-araw na airstrike, pambobomba at putukan ng puwersa ng Israel. Pinakahuling naitala ang mga nasawi matapos ang serye ng drone strike sa ilang bayan at refugee camp sa Central Gaza at Gaza City. 2 pang Palestino ang nasawi at 6 ang sugatan sa panibagong airstrike sa Khan Yunis kung saan sinabi ng Israel na isang umano'y terorista ang kanilang target. Iginiit ng Israel na nagpapatuloy ang operasyon nito laban sa Hamas at iba pang armadong grupo sa Gaza habang kapwa inakusahan naman ng Israel at Hamas ang isa't isa ng paglabag sa umiiral na ceasefire. Ayon sa Gaza Health Ministry, lumampas na sa 73,000 ang kabuuang bilang ng mga nasawi mula nang sumiklab ang digmaan noong Oktubre taong 2023 matapos ng pag-atake ng Hamas sa Southern Israel na ikinasawi naman ng humigit kumulang 1,200 katao at pagdukot sa mahigit 200 na mga bihag. The Bombo Radio Energy Conservation Advocacy. Kung kaya, gumamit muna ng electric fan bago mag-aircon. Kung gagamit man ng aircon, itakda sa tamang temperatura 24 hanggang 26 degrees Celsius. Siguraduhin ding sarado ang kwarto para hindi sayang ang lamig at mas maging efficient ang paggamit nito. Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita. Ang Department of Justice makikipag-ugnayan muli dyan sa Senado matapos na hindi pahintulutan ng Special Panel of Prosecutors na nag-iimbestiga kaugnay ng sitwasyon noong Mayo nang nangyari ang pagpapaputok ng sunod-sunod ng baril sa naturang gusali. Alamin natin ang update mula kay Bombo Grant Hilario. Kinumpirma ng Department of Justice na makikipag-ugnayan muli ang kagawaran sa Senado kaugnay sa investigasyong sinasagawa ukol sa naganap na putukan ng baril noong Mayo. Ayon kay Justice Secretary Attorney Frederick Vida, magpapadala ulit sila ng request upang makapagsagawa ng inspeksyon o kahit matignan lamang ang pasilidad ng Senado kung saan nangyari ang insidente. Bukod anya sa mga nakakalektang video, naniniwala ang kliyem na higit na makatutulong kung personal pang makita ng prosekusyon ang lokasyon o pinangyarihan ng putukan. Kasabay sa pagbabago ng liderato ng Senado, umaasa si Justice Secretary Vida na magkakaroon ng mas maigting na koordinasyon at kooperasyon sa pagitan ng kapulisan at ng prosekusyon. Ating pakinggan si Attorney Frederick Vida, ang kasalukuyang kalihim ng Department of Justice. Yes, definitely. Nung una, ang instructions ko dun sa panel, mag-walkthrough lang kayo para ma-appreciate niyo yung facts. Saan ba nanggaling? Anong pintuan ba yung binabaril? Saan ba nanggagaling? Kasi may nakita tayong video eh. Very, very informative yung video na nakita natin, di ba? And tingnan lahat. Kasi iba yung appreciation ng facts pag nakita. And with the change in the Senate leadership, we are expecting and hoping that there will be more coordination and cooperation with the panel. So there will be a new request from DOJ. Alinsunod ang payag matapos hindi umano pahintulutan ng Senado o kamakailangan ang Special Panel of Prosecutors na ikutin ang besinidad. Paliwanag raw ng Senado sa kanila ay meron ng hiwalay at kaparehong investigasyon ni kinasa ang Office of the Ombudsman at Philippine National Police. Pati pagiging attached agency ng National Bureau of Investigation sa Department of Justice ay tinitingnan rin posibleng conflict of interest. Muli ating pakinggan ang kalihim ng Department of Justice na si Secretary Frederick A. Vida. The panel was unable to inspect the Senate premises.
The Senate deferred action on the request by the panel for an ocular inspection of the Senate premises and additional information because it noted that separate and similar investigations are already being conducted by the Office of the Ombudsman and the PNP-CIDG to which they are cooperating. Second, the NBI is an agency under the DOJ and is directly involved in the subject incident, which may present a conflict of interest. The panel was also informed that the Senate also plans to conduct its own investigation of the events that transpired at the Senate. Thus, the request of the DOJ will still have to be referred to the Senate for plenary actions. Okay, Sa Bombo. kasalukuyan, yes, Bombo Dennis. Nais ko lang maitanong, under what leadership yung sinasabing pag-deny doon sa kanilang kahilingan, sino ang nag-deny ng kahilingan mula sa panig ng Department of Justice? Ito ba ang kasalukuyang liderato sa pamumuno ni Senate President Gatchalian o from the previous leadership ni Senator Cayetano? Bombo Dennis, tinutukoy dito yung makarang liderato ng Senado sa pamumuno ng ni Senate President Alan Peter Cayetano. At itong pagbabago ng liderato sa ngayon kung saan nailulok na bilang bagong Senate President si Senator Win Gatchalian ay nais sa tumaan sa Department of Justice na pagbibigyan o magkakaroon ng mas maigting na koordinasyon at kooperasyon sa pagitan ng kapulungan at ng prosekusyon ng kaguran. Bombo Dennis. Okay, isa pang punto, Bombo Grant, ano ang coverage ng naturang investigasyon ng Department of Justice? Ito ba ay tungkulang doon sa pagpapuputok ng baril o kasama yung bugbugan, yung tulakan doon sa gate, pati na yung mga paraan ng pagpasok ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation na inireklamo na humantong doon sa habulan, Bombo Grant. So, ano ang kabuang saklaw ng naturang investigasyon? Bombo Dennis, ang kasagutan ni Justice Secretary Vida patungkol dyan ay aniya hindi lamang ito patungkol sa naganap na putukan ng baril sa Senado noong Mayo. Bagkus aniya patungkol rin ito sa mas malawak na saklaw kung saan nais matukoy ng prosekusyon maging yung buong katotohanan sa likod ng pagtakas ni Senador Bato de la Rosa. Aniya ay tutukuyin kung sino-sino yung mga opisyal o individual na tumulong kay Senador Bato de la Rosa upang makaalis na Senado at maging yung mga nangyari katulad nitong putukan ng baril at iba pa kung ito ay kaugnay sa plano o mas malaking plano para maitakas niya ito si Senador Bato de la Rosa. Bombo Dennis. With that, maraming salamat, Bombo Grant. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa iba pang balita mga kabombo, Star Nation kampante ang National Anti-Poverty Commission na epektibo ang mga poverty reduction program ng Marcos Administration para sa pagpapababa ng kahirapan sa Pilipinas. Ayon kay Secretary at Lead Convener Lopez Santos III, sinabi niya sa nagtutulungan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan para mapagbuti ang lahat ng mga binuong programa para mapababa o tuluyan ng mabura ang kahirapan sa bansa. Sa kabila ng krisis na kasalukuyang nararanasan sa bansa dahil sa gera sa Middle East at iba pang salik, pinipilitan niya ng gobyerno na maibsan ang epekto nito sa kabuhayan ng bawat Pilipino sa tulong ng Sustainable Livelihood Agriculture, Labor and Employment Program. Sa kabilang banda, naunawaan niya ng pamahalaan ang sentimiento ng ilan hinggil sa mga issue sa pamamahagi ng ayuda para sa mga nasa marginalized sector. Ayon kay Santos, tungkulin ng pamahalaan na tulungan ang higit na mga nangangailangan, lalo na sa panahon ng krisis tulad ng umiiral na State of National Energy Emergency. Aniya, sinisikap ng gobyerno na gawing mas maayos ang pamamahagi ng ayuda at iba pang tulong at maging mas malawak ang masasaklawan nito sa tulong ng mas malaking pondo. Paliwanag pa ng chief na nasabing komisyon, hindi lamang sa pamamahagi ng ayuda nakasentro ang kampanya kontra kahirapan, kundi maging sa paglikha ng mga oportunidad para sa pag-asenso. Mga sinasabi nating ayuda, ito ay mga emergency assistance at inaasahan natin ay ibinibigay ng ating pamahalaan dun sa
mas nangangailangan. Ang naintindihan natin yung critic ng mga iba nating mga kababayan sapagkat nakikita nila yung mga suliranin sa implementation on the ground, but our concerned government agencies are adjusting and working on the implementation. Meron naman silang mga implementing guidelines. But we are more than that. The poverty reduction is more than the ayuda. No? Meron tayong mga sustainable programs na ginagawa. Yung DSWD, for example, merong Sustainable Livelihood Program. Yung Department of Agriculture ay tuloy-tuloy ang mga programa para sa ating mga magsasaka at mangingisda. No? Yung Department of Labor ay meron ding Integrated Livelihood Employment Program. Yung BIPAR ay merong mga programa para sa ating mga kababayan. Yung 4Ps ay tuloy-tuloy. No? At kung sinasabi mo, ito lang ba ay mahirap? Ang serbisyo po ng ating pamahalaan ay para sa lahat. Bahagi na pahayag ni Lopez Santos III, ang convener ng National Anti-Poverty Commission. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita, kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon ng isa sa mga consultant, ang National Security Advisor at Professor ng Department of International Studies dyan sa De La Salle University sa Manila. Kapiling natin sa ating communication line si Dr. Renato De Castro. Welcome sa Bombo Radio Philippines. We are nationwide and worldwide na papakinggan at papanood po tayo. By the way, si Bombo Dennis Hamito po ito. And together with me, si Bombo Jaira Hangayo. Magandang tanghali po. Magandang tanghali naman po sa inyo at magandang tanghali po sa ating mga kababayan. Okay, unang-una, Professor, para ho sa pananaw ng isang eksperto, may tuturing ba na simple o dapat mas seryosohin natin yung atensyon doon sa nangyari at natuklasan na floating structure dyan sa West Philippine Sea at ito pala ay pag-aari ng bansang China. So ano po ang take ninyo dito, Professor? Ano po yung sinasabi nyo sa nangyayari sa Baho de Masinloc? Tama Ayun po ba? Oh, yes. Yes, Professor. Unang-una ho kasi talagang seryoso to kasi ginagawa naman po sa atin ng mga Chino yung pananakop nila at panlilinlang. No? Nagsimula to, natatandaan po natin, bakit ho ba talagang natatata ang ating gobyerno? Dahil ho natatandaan pa ho ng marami nating kababayan at ang gobyerno ho, yung ginawa ho sa atin ng mga Chino noong 1996. Natatandaan po natin, nakita natin may mga struktura na kahoy lamang sa mischief rate noong 1996. Ang sabi ho na sa atin ng mga Chino, gagawa lang ho sila ng fisherman shelter. Eventually ho, ginawa nila, nagtayo ho sila ng artificial island at ginawa nilang base militar ang mischief rate. No? Nakita uli ho natin yan na posibleng mangyari dahil nagkukonduct na ho sila ng scientific survey sa Baho de Masinloc. No, ang unang pananaw bago ang sabi naman ho ng mga Chino natapos na ho nila yung pag-aaral nila. So maaari talagang inalis ho nila yung kanilang mga struktura ho doon at yung kanilang scientific vessel kasi sabi ho nila natapos na yung pag-aaral nila na posible ho pagsisimula ng kanila huli. Ang gagawin po nila, tatanggalin ho nila yung tubig doon sa lagoon, lalagyan nila ng landfill at maggagawa na naman po sila ng artificial island. Katulad ho sa ginawa nila sa Mischief Reef. Nakakabahala ho to kasi yung Mischief Reef po, nandun pa sa bandang Palawan, kung itutuloy ho nila na magtayo ho talaga ng isang artificial na isla at gagawa ho sila ng base militar, napakalapit na po nito sa Luzon. No? Talagang maapektuhan na ating security at talagang itataboy ho nila yung mga ating mangingisda na pumupunta pa ho sa at least sa paligid ho ng Baho de Masinloc kasi hindi na ho sila pinapayagan na pumasok ho mismo doon sa lagoon. So tinataboy na sila every now and then. Pag nagtayo talaga tuloy na ang construction ng mga Chino sa Baho de Masinloc, talagang itataboy ho nila yung mga ating mga mangingisda. Pati na ho yung ating Coast Guard. Okay. Professor, ano ho ang nakikita ninyong nagbunsod para alisin nila ng kusa yun pong naturang structure
at naglabas din ho sila ng statement after that, pero ini-insist nila yung kanilang jurisdiction sa naturang bahagi ng karagatan. Ito ho ba sa tingin ninyo ay dahil totoo yung sinasabi na natapos na yung pag-aaral o na-pressure sila dahil lumitaw ho ito sa Philippine media and international community, mas naging mulat o aware dito ho sa presensya ng kanilang structure, Professor? Maaari ho, parehong totoo ho yan. Na anyway, talagang na-conduct na nila yung kanilang pag-aaral, sinukat ho nila yung tubig ho, yung lalim ho ng tubig ho doon, tinignan na ho nila yung subsoil. Talagang yung communication ho doon, talagang mukhang diretsuhan. Kung ano man yung findings ho nila, diretso yung pumupunta sa mainland China. Siguro nga na medyo naglagay ho tayo ng pressure, pero sabi naman ho nila, no, take it with a grain of salt, natapos na ho yung kanilang pag-aaral. At lalo kung mabahala ho tayo. Dahil ngayon ho, na pag-aaralan nila yung Laguno, posible ho magagawa ho sila ng desisyon kung talaga hong gagawin nilang, unang-una ho talaga tatanggalin ho nila yung tubig dyan, sisirain nila yung coral reef. At katulad doon, ng mga ginawa nila sa madadaming mga land features ho, sa Spratly at sa South China Sea, gagawa ho talaga sila ng artificial island. Okay. Sa ibang mga paksarin ay nais pong magtanong din ang aking katandem dito, si Bombo Jaira Hangayo. Bombo Jai, with your question to Professor. Professor, ano naman po yung take ninyo sa United States and Iran ceasefire habang ongoing po yung Israel versus dito sa Hezbollah group at iba pang puwersa sa Middle East? Well, on the one hand, natutuwa ako dahil natapos na ho hidwaan, pero nababahala rin ho kung mag-hold yung ceasefire. Lalo na ho, mukhang hindi ho tinatanggap ng bansa ng Israel yung ceasefire, no? Kasi talaga hong, ang balak ho talaga ng Israel, durugin ho talaga yung Hezbollah yan sa Lebanon. Kaya kung medyo nagkakaroon na nga ho ng hidwaan si President Donald Trump at si Israeli Prime Minister Netanyahu. Kasi sabi ni Donald Trump, itigil nyo na yung ofensiba dyan sa Lebanon. Pero talagang determinado ho talaga ang Israel na talagang once and for all, talagang durugin na ho ang Hezbollah. So ayun ho yung kumbaga ikakabahala ho natin na kumbaga 10 years pa ho yung ceasefire agreement at mag-uusap pa ho sila in 6 months, no, hinggil ho sa issue nung yung Iranian yung enriched uranium ng mga Iranian na gustong sirain ng mga Amerikano po. Hindi kaya makaapekto ito sa relasyon natin sa United States, Professor, ang deal ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Russia? Hindi naman ho. Nangyari naman ho yan talaga sa Iran. Bakit ho na maapektuhan yung ating relasyon sa Estados Unidos? Maganda naman ho ang status ng ating alyansa sa Estados Unidos po. Wala tayong nakikitang red lines dito between the Philippines and United States deal, Professor? Ano po? Pakiulit po. We're clear na wala tayong nakikitang red lines dito between the Philippines and United States. Hindi ko pakiulit ho, hindi ko madinig po. Professor, clear tayo dito na walang red lines na nakikita between Pilipinas and United States. Wala naman po eh. Kasi separate ho naman yung issue ng Iran, nung digmaan ho ng Estados Unidos at Iran, at least ang ginawa ho ng posisyon ng ating gobyerno is we try to maintain a neutral position regarding ho sa issue na to. Continuous pa naman ho yung ating negosyasyon sa Iran at kung natatandaan ho natin kumbaga nakiusap tayo sa Iran na wag ho tirahin, wag atakihin ho yung mga barko na may dala-dala hong mga Filipino seafarers po. Okay, that's good. Bobo Dennis? Okay. Ihabol ko na lamang po, Professor. Siguro dalawang tanong. Una, yung tungkol sa biyahe ngayon ni Pangulong Marcos. Nandun ho siya sa Russia at meron din ho siyang mga target na mapasok na deal. Alam natin ang Russia ay maraming pagkakataon kasalungat ho ng Estados Unidos at yung Pilipinas naman ay malapit sa Estados Unidos. Ito naman ho, ano ang nakikita ninyo na positibo o negatibo man kung meron? Professor, please. Hindi, kasi ho, ang pagpunta naman ho ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ho, merong Russia-ASEAN Summit po. Hindi ho yan bilateral. So, chairman ho tayo ng ASEAN, kaya importante ho na pumunta ho doon si Pangulo Ferdinand Marcos Jr. ho
Kasi ang Pilipinas ang chair ng ASEAN. So it's a negotiation between Russia and ASEAN. Hindi ho yan bilateral. I see. Okay, finally, Professor, siguro bilang nakatuon ang atensyon dito sa mga aspetong pansiguridad, siguro kung meron ho ba kayong wish list na gustong marinig sa ulat sa bayan ni Pangulong Marcos sa darating ho na buwan ng Hulyo? Well, kasi naman in the past few State of the Nation addresses ni ating Presidente, hindi niya na masyadong binibigyan ng diin yung foreign policy at defense. Pahapyaw lang no? Ang tingin ko talaga ang focus pa rin niya domestic. No? Kasi marami talagang mga domestic issues na dapat nating harapin. No? Ayan na last year hardly minention niya ang foreign policy. No? So maaring ganun na naman no? Of course, prerogatibo yan ng ating presidente kasi talagang nakikita niya talagang dapat tutukan yung mga madaming domestic issues, lalo na yung epekto ng crisis nung yung naapektuhan yung pagpasok dito ng langis mula sa Middle East na dumadaan sa Strait of Hormuz. I see. Energy crisis, Okay. With that, Professor, thank you so much at good luck sa ating mga adhikain sa pagbabantay dito sa aspetong seguridad, lalo na dyan sa mga usapin sa West Philippine Sea. Maraming salamat po at magandang hapon sa ating mga kababayan. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang isang eksperto sa usapin ng maritime at ganoon din, local at international security consultant ng National Security Advisor at professor ng Department of International Studies dyan sa De La Salle University, si Professor Renato De Castro ang atin pong nakapanayam sa Bombo Network News. Samantala, The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football mula sa host nations, United States, Canada at Mexico. Ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Sa atin pong FIFA World Cup update, gumawa ng isang high-scoring thriller ang Team England matapos nitong talunin ang powerhouse team na Croatia sa score na 4-2. Ginanap mga kabombo ang naturang laban ng dalawa sa Dallas, Texas, kung saan ay parehong nagpakita ng mahigpit na depensa lalo na sa unang bahagi pa lamang ng naturang laban. Sa 12 minuto na marka ng naturang laro na save ang unang sipa ng English striker na si Harry Kane. Ngunit iniutos naman ng video assistant referee ang retake matapos na umabante ng maaga ang goalkeeper ng Croatia. Muli ring kumonekta mga kabombo ng isang goal itong si Kane sa 42-minute mark mula ho sa isang corner kick nitong si Declan Rice at sinundan ng isang regular na goal mula naman kay Jude Bellingham. At naipasok ni Bellingham ang goal pagkapasok pa lamang ng ikalawang bahagi o yung 47-minute ng naturang game. Hindi inalintana ng England ang magkasunod na goal na nagawa ng Croatia bago pa man ang halftime whistle dahil sa pagdomina doon sa ikalawang bahagi ng laban. Sinelyuhan ni Marcus Rashford ang 4-2 win ng England sa 85-minute mark sa tulong na rin ng assist nitong si Bukayo Saka. Bagamat naipanalo ng English footballers ang naturang laban, naging solido pa rin ang performance ng powerhouse team na Croatia sa pangunguna ni Martin Baturina at Petar Musa na pareho pong gumawa ng goal para naman sa kanilang kupunan. Mga kabombots Nation, kuha tayo ng mga report tinutukan ng ating news team. Itong isinagawang surprise drug test ng National Police Commission ay nag-negatibo lahat. Kuhanin natin maya-maya mga kabombo ang balita na tinutukan niya ni Bombo Juvino Gala. Sa iba pang balita, Bombo Dennis?
Sa dagdag pang balita, posible umanong tatalakay na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Russian President Vladimir Putin ang posibilidad ng pagtatayo ng floating nuclear power plant dito sa ating bansa. Ito ay sa kabila ng hindi pa paggamit ng Pilipinas ng nuclear energy sa kasalukuyang energy mix nito. Ayon nga kay Philippine Ambassador to Russia, Igor Valen, dati nang itinulak ni Pangulong Marcos ang pagpasok ng Pilipinas sa nuclear energy upang mapatatag ang enerhiya at yung energy sector sa Pilipinas. Posible niyang tatalakayin ni Pangulong Marcos ang posibilidad ng pagtataguyod at pagtatayo ng mga gagamitin na small nuclear modular reactor dito sa ating bansa dahil kilala ang Russia sa naturang teknolohiya. Ayon kay Ambassador Valen, ang Russia ang kauna-unahang bansa na matagumpay na gumamit ng naturang teknolohiya kaya posible na hindi palalagpasin ng Pangulo ng Pilipinas ang pagkakataon upang talakayin ang posibilidad ng pagkakaroon nito sa ating bansa. Kung babalikan mga kabombo, nauna nang nangyari sa nakalipas na 3 taon ng panunungkulan ng Marcos administration na isinusulong nga ang naturang panukala ngunit hindi pa rin naisa sa batas ang Philippine National Nuclear Energy Safety Act o yung Republic Act 12305 na ngayon ay wala pang mga enabling law na magagamit upang maisakatuparan ng puspusan ang naturang batas. Ang nabanggit ho na alituntunin ang naging daan para naman sa pagtatayo ng Independent Philippine Atomic Energy Regulatory Authority. Ito ay bilang paghanda sa pagnanais ng administrasyon na maitayo at mapagana ang unang nuclear plant sa ating bansa pagsapit naman ng 2032. Samantala, balikan natin ang linya ni Bombo Jovino Galang kaugnay doon sa isinagawang surprise drug test ng hanay ng National Police Commission. Alamin natin yung naging resulta sa pag-uulat ni Bombo Jovino Galang. Yes, Bombo Jay at Bombo Dennis, patuloy ang ginagawang paglilinis ng National Police Commission sa kanilang hanay. Ayon kay Atty. Ralph Calinisan, ang Commissioner ng National Police Commission, na hinihalimbawa nito ang isang kasapi nila na inireklamo ng isang driver dahil sa panunutok ng barila sa kahabaan ng EDSA noong nakaraang mga araw. Ayon sa Atty. Calinisan, na nagpapatunay lamang na hindi mga kapulisan lamang ang kanyang pinanggigilan o pinag-iinitan dahil maging ang kanyang mga kapwa or kasamahan sa opisina ay kanyang binibigyan ng kaparusahan sakaling gumawa sila ng mali or kamali o mismong kamalian. Narito yung ilang pahayag dito ni Atty. Calinisan. Of course, kinasuhan natin siya. Hindi talaga maaari na maging ganun accusations na isang kahit anong government official. Lalo-lalo na sa isang NAPOLCOM employee. So we have issued a show cause order. Nantay natin yung sagot niya. Meron pa siyang ilang araw para sumagot. Pero rest assured, dadaan siya sa tamang proseso. At rest assured, ipapakita na sa taong bayan na hindi maaari ang ganito accusation na kahit. So yan yung ilang pahayag dito ni Atty. Ralph Calinisan, ang Commissioner ng National Police Commission, at kasabay din nito ay nagsagawa ito ng surprise drug inspection. Ganon din sa ngayong araw ay sasagawa ang psychological test. Sa naunang drug test ng mga kasapi ng NAPOLCOM ay nagnegatibo naman kaya masayang ipinamalitan nito ang pagiging malinis ng hanay ng NAPOLCOM at ngayong araw din ay inaantay din yung pagsasailalim nila ng psychological test. So narito muli yung naging panayam natin, Atty. Ralph Calinisan, ang chairman ng National Police Commission. Lahat ng kasapi ng IMIS, yung ating mga investigador, ay pina-mandatory drug test natin. Surprise drug test nung araw na yon. At sinischedule ngayon ang psychological examinations ng lahat ng kasapi na IMIS. So, of the result, meron naman Lahat negative. So I expect it to be negative kasi alam ko naman na maayos ang mga kasapi ng ating National Police Commission at ang IMIS. Maybe that person had his own personal reasons pero hindi pa rin rason. Pero confident at kampante ako sa mga tao ng National Police Commission. Ito si Bombo Jovino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!
Bombo Police Report. Makibalita tayo dyan sa bahagi po ng Western Visayas. Nasa 100 mga trainee ng Reserve Officer Training Corps sa Iloilo. Sabay-sabay ho na ospital. Pinaniniwala ang biktima ho sila ng food poisoning. May update dyan ng Bombo Radio Iloilo. Umabot sa halos 100 trainees ng Reserve Officers Training Corps o ROTC sa Camp Adriano D. Hernandez sa Dingle, Iloilo ang naospital at pinaniniwalaang biktima ng food poisoning. Sa panayam ng Bombo Radio kay Colonel Edralin Poblete, Group Commander ng Reserve Command 6 sa Camp Hernandez, Dingle, Iloilo, sinabi nito na lumabas sa kanilang investigasyon na posibleng ang adobong baboy na inihain sa kanilang hapunan ang naging sanhi ng food poisoning. Karamihan sa mga naapektuhan ay mga babaeng trainees na naunang kumain ng hapunan. Sa kasalukuyan, nasa maayos ng kondisyon ang mga biktima. Nabatid na dinala ang mga apektadong trainees sa iba't ibang ospital, kabilang ang Pototan District Hospital, Barotac Nuevo District Hospital at Dumangas District Hospital. Nagpapatuloy pang investigasyon sa pangyayari. 92. Yun po yung exact na number, pero yung kagabi po 89 lang talaga. Pero yung nag-escort na tatlo, nagpa-admit na rin po sila. Though hindi naman sila nasaksakan na ng dextrose. So far, karamihan naman sa kanila na-discharge naman na from the hospital. Mula rito sa Bombo Radio Iloilo, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jodel Rosas Noliaga, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mga aligasyon ng katiwalian at kapabayaan sa Ministry of Basic, Higher and Technical Education Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao nabusisi sa pagdinig ng parlamento. May report ang Star FM Cotabato. Muling siniyasat ng Bangsamoro Transition Authority o BTA Parliament ang mga aligasyon ng katiwalian at iba pang matagal nang suliranin sa loob ng Ministry of Basic, Higher and Technical Education o MBHTE-BARM. Sa isinagawang oversight hearing ng Committee on Basic, Higher and Technical Education at Committee on Finance, Budget and Management, tinalakay ang mga obserbasyon ng Komisyon on Audit, mga natuklasan sa ulat ng EDCOM2 at mga isyong unang lumutang sa budget deliberations. Kabilang sa mga natalakay ang kakulangan ng mahigit 10,000 plantilla positions para sa mga guro na antalang remittance ng GSIS contributions at mabagal na migration process ng mga guro mula sa dating ARMM patungo sa sistema ng Bangsamoro Government. Nausisa rin ang umano'y 2 persons 1 item arrangement kung saan 2 individual umano ang tumatanggap ng sahod mula sa iisang plantilla position. Dahil dito, nagpahayag ng pagkadismaya ang ilang miyembro ng parlamento at nanawagan ng agarang aksyon upang maresolba ang mga matagal ng problema sa ministeryo. Ayon sa mga mambabatas, layunin ng pagdinig ng mapanagot ang mga responsable at matiyak ang pagpapatupad ng mga reforma sa MBHTE para sa kapakanan ng sektor ng edukasyon sa Bangsamoro. Budget last year up to now, isa walang na may break. Ano ginagawa ng general office nyo? My goodness! Pinag-uusapan natin last year pa. Ilang buwan na? 6 months? 8 months? Frustrations over the last 7 years of hearing the budget of MBHCE. Imagine nyo yung 7 taon kong kaharap. The same issues na hindi nagpa-progress. At yan ang aking report mula dito sa Bangsamoro Region. Ako, si Bombasay Olis and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, dako naman tayo dun sa apektado ng lindol sa parte ng Mindanao, yung mga nasirang gusali. Malaking hamon daw sa lokal na gobyerno ng General Santos matapos ang 7.8 magnitude na lindol. May update dyan ng Bombo Radio Jensen. Naging malaking hapon sa lokal na pamahalaan ng General Santos City ang mga nasirang gusali matapos ang magnitude 7.8 na lindol na tumama sa Mindanao noong nakaraang linggo. Ayon kay Kagawad Jeng Gacal, nagkabilang sa mga naapektuhan ng lindol ang Sangguniang Panglungsod Building kung saan pansamantalang hindi muna ginagamit ang kanilang tanggapan. Gayunpaman, sinabi ni Gacal na nagpapatuloy pa rin ang kanilang trabaho para matiyak ang serbisyo sa publiko. Noong nakaraang linggo, nagsagawa sila ng sesyon
sa open area ng parking lot sa loob ng City Hall compound dahil hindi ligtas gamitin ang kanilang opisina. Pansamantala rin na hindi magamit ang main City Hall building at investment building kaya inilipat muna sa ibang lugar ang ilang tanggapan ng lokal na pamahalaan. Patuloy naman ang paghanap ng pamahalaang lungsod ng pansamantalang opisina habang isasagawa ang inspection at assessment sa mga gusaling na apektuhan ng malakas na lindol. Sa ngayon, no, talagang ang ginagawa namin, naghahanap na kami ng malilipatan. Ang problema natin ngayon is it's not easy to look for a new building. So, siguro, if worst comes to worst, dito open space. Yan ang ulat mo rito sa Bombo Radio Jensen. Ito si Bombo Edna Mendoza para sa Bombo Network News. And this is Bombo Radio Philippines, the number and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Manatiling updated sa mga kaganapan sa Luzon man, sa Visayas o kahit sa Mindanao, maging sa ibayong dagat pa. Nariyan ang Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging ang Facebook Live. Masusubaybayan ang ating mga palatuntunan kagaya ho dyan sa Visayas region. Nariyan ang ating mga palatuntunan na inyo pong matututukan ang probinsya ng Iloilo. Kung kayo ho ay nariyan, maaari nyo pong masubaybayan, mapanood at mapakinggan ang ating mga palatuntunan through Bombo Radio and Star FM Iloilo. Doon naman sa Negros Island, Bombo Radio at Star FM Bacolod. Sa Central Visayas, nariyan po ang Bombo Radio at Star FM Cebu. Habang dyan sa bahagi ng lalawigan ng Capiz, nariyan naman ang Bombo Radio at Star FM Rojas. Sa parte ng Aklan, o yung dyan sa may Boracay Island, maaari pong mapakinggan at mapanood ang mga palatuntunan ng Bombo Radio Kalibo. Habang sa bahagi ng Eastern Visayas, available ho ang mga palatuntunan ng Bombo Radio Tacloban. At bago tayo magtapos, narito ang ating oratio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating mga balita sa Bombo Network News Noontime Edition, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na nakalikad sa takna siningalaw na balik na diri sa pagpakalagad sa Bombo Anay sa Udto sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kuturan sa dugang mga balita kag impormasyon. Subong adlaw ginpatigayon ang nationwide earthquake drill para nga matakos ang kinaadman ang mga ihibalo at the same time sa aton sining mga kabombo ang ginpreparar
nga mga hilikoton sang tagsa ka local government unit, mga talatapan sang gobyerno kag iban pa pananglitan nga may ara sang kalamidad, partikularmente ang linog nga magluntad. Checkero naton ang pagpatigayon man sa earthquake drill sa bahin karon niya sa Iloilo City Government. Sa linya naton ang spokesperson ni Mayor Inday Raisa Treñas, si Ma'am Joy Fantilaga Gurzal. Ma'am Joy, si Bombo Cham, maayong hapon. Good afternoon, Bombo Cham, and maayong hapon man sa aton nga mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo. Kumusta ang pagpakigbahin sa city government sa ginpatigayon sini nga nationwide earthquake drill subong aga, Ma'am Joy? Ang Iloilo City Hall, especially diri sa main building, nag-upod man kita sa second quarter na, no? Nga National Simultaneous Earthquake Drill. Kag santo diri Bombo Cham sa preliminary assessment sang aton nga team, no? Ang diri particularly sa my City Hall main building kay at present we are still compiling reports, no, from each marshal. Kag ang ini siya ang i-share naton sa inyo, these are only preliminary assessments, no. So with regards sa participation, at least ang aton nga mga employees may improvement i-compare naton sa last quarter naton nga pagpasakop sa nga National Simultaneous Earthquake Drill, no. Nakita naton nga waay na sang counterflowing bala, ginami naton nga sang una pag huni sang sang serene, may iban pa nga mga employees nga naghingagaw pa nga magbalik sa ilang nga mga room, sa ilang nga mga offices. But this time, makita naton nga pag huni, pagkabati nila sang serene, no? Duck cover and hold, and then panaob diri halin sa City Hall pakadto sa aton sini nga safe zone. So, ginabanta naton mga less than 6 minutes na evacuate, or less than 5 minutes should I say, na vacate naton ang City Hall. Ang last quarter naton, dahil hindi kita magsala do mga dira kita sa mga 8 to 9 minutes, no? So, diri sa City Hall, after sina may ara kita nga nakadesignate na kita nga safe zone, no? Kundiin sila makadto. And then every offices may ara man kita ginatawag nga designated nga mga room marshal. And then sa kada floor kay we have 7th floor na including sa nga aton nga penthouse sa may 8th floor. So every floor may ara man kita nga floor marshal. And then we have this overall coordinator para sa aton nga earthquake drill, no. So in the event Bombo Cham nga may ara nga absent or on leave ang inang na-designate nga room marshal or floor marshal, may ara man silang alternative marshal or coordinator, Bombo Cham. All right, sino nag head gid sang sining earthquake drill, Ma'am Joy? Ang overall chairman? Sorry, Bom. Ang aton yung overall chairman, ang aton nga city mayor, no, si Mayor Raisa Treñas. Since nga ara pa siya ga-travel pabalik diri sa City Hall, hopefully I think daw ga-travel na siya pa kadto diri sa City Hall because man sang since last week, no, Webes kini kita magsala, nagkadto siya sa Singapore for an official travel para mag-attend sang forum dito in line sa World Cities Summit, no. But today mabalik na siya, no. Diri mabalik na siya sa Iloilo City Hall, Bombo Cham. Aha. Sino nag-a-assess ni Ma'am Joy sa naging mambal naton na pag sunod man sa mga ginapatuman sining mga duck cover and hold, at the same time ining pag sunod sang husto sini iyang proseso sa pag-vacate sang City Hall. Ara kagain ang aton nga co-coordinator sang
City Hall Earthquake Management Plan si Attorney Richie Escanlar, no? That's why kagay na after sinigan tipon niya man ang mga marshals naton, and he'll just waiting na lang sang or compiling sang reports, no, sang pag-upod man naton, pag-join man naton sang National Simultaneous Earthquake Drill subong iyang adlaw, Bombo Cham. But to sum it up, nangin satisfactory man ang nangin resulta. Initially kay makita naton previously 8 to 9 minutes, but sining aga daw naglabot lang sa 5 to 6 minutes ang pag-vacate sang City Hall building, Ma'am Joy? Yes, ang aton lang siguro, no, ang pahanumdom lang gid naton sa aton sini nga mga empleyado, because we do not know, Bombo Cham, when ang earthquake mag-occur, no, but we must be aware nga it can happen anytime, no. Ang best thing that we can do is to always stay prepared and alert ang aton sini nga mga City Hall employees, and follow gid kag kung may ara kita sa mga drill, let us make it kumbaga seryosohon nato, no. Yes. Kayo, no, ang adrenaline bala, Bombo Cham, kung mabalaan nila nga drill malang na daw sa wala lang. But kung lang tawon naton kung ara ng actual, makita man naton ang adrenaline rush, no, sa aton sini nga mga employees. But a reminder, no, nga hambal ta na gani kagina nga why naton nabalaan kung saan o maga-occur ang earthquake. So kinahanglan gid naton nga mangin aware nga posible ni matabo anytime, kaloy ipangamuyo ta lang nga ipahilayo kita sa amo sini ka baskog nga linog, kag ang best thing nga pwede gid naton himuon is amo na, no, pagpasakop naton sa mga earthquake drill, seryosohon naton para mabalaan naton kung ano himuon naton kung ara na ang amo sini nga calamity, kag always stay prepared kag mangin alerto. So ang result apisar nga way pa sang official, but initially daw makahambal kita nga ti bisan pa paano yara kita sa level nga may mataas na in terms of preparation, kay kung hindi preparado ang city government sa mga kasubong sining kalamidad, why nag-improve ang pagpatuman sining earthquake drill, Ma'am Joy? Tama ina, Bombo Cham, no, ang awareness kumbaga sa aton sini nga mga empleyado ara na. So amo na nga gusto man gani ni Mayor, madumduman naton to last time may ara man siya nga speaking engagement nga kung mahimo pa, no, mapatigayon ini naton monthly, kay lain gid siya kung nahibaloan naton ang aton nga obrahon kung ara ng kalamidad. Pero ano, na-inform nga daan ang mga empleyado, or ang mga marshal lang ang nakabalo sa earthquake drill subong? Well, known naman, Bombo Cham, nga may ara kita nga patigayunon, no, nga National Simultaneous Earthquake Drill diri sa bilog nga pungsod, and ang Iloilo City Hall ang aware naman, I believe, ang mga employees naton nga may ara nga patigayunon nga earthquake drill. All right. Sige. Ma'am Joy, thank you so much sa tiyempo kag sa impormasyon. May hapon. Salamat man, Bombo Cham, and maayong hapon. Derewavit si Ma'am Joy Vantilaga Gurzal, ang spokesperson ni Mayor Raisa Treñas. Kay kita makapilaman kita kabeses nga nakapakigbahin man sa mga earthquake drill ngani since elementary. Sa aton sini nga mga kabumbo hindi gid malikawan kung kay isabla ati drill man lang niya. Paghambal nga diri ka mo maagi, may briefing before sang fire drill dira or earthquake drill. May iban gid siniya banwa nga wala gina seryoso, but mind you, sa aton sini nga mga kuturan hambal gani sa mga eksperto, dako nga bagay ining earthquake drill sa aton sini nga mga kabumbo. Hindi iya kay parang mabalaan mo lang kung ano sini nga imo nga himuon kung sa tion nga may ara gid man sa nga mabaskog sini nga linog, no, sa aton sini karon nga mga kauturan, but to familiarize or para iya nga masanto sa imo sini nga muscle memory.
sa aton sini nga mga kasimanwa. Other experts are saying nga hindi lang ya kay kita magsalig sa duck cover and hold. Nagakadapat man kita nga mangin mabinantayon sa aton sini nga palibot. Yes, naga-duck cover and hold ikaw, pero why ka man yan nagalantaw sa palibot mo, why ka kabalo may nagakahulog na dagali or may natumba, may posible matumbahan ikaw, no? So, preparedness sa aton sini nga mga kasimanwa, hambal naton mapaanad mo ng imong sini nga lawas, no? May yara na sang mangin familiar, mangin may muscle memory na ikaw ma-activate ina nga in terms gani mayara sa mga kasubong sini ti nga hitabo mabalaan mo na ang imo sini iyang himuon, no? Kay tikon kay isa bangod sa adrenaline rush ambal gani ni Ma'am Joy, kung kisa mas una pa yahulag ang aton sini nga lawas mo ikumparar sa magpaminsar kita kung anong aton sini nga himuon. Siguro out of kakulba man no? Kag siyempre panic, but ang main reason kung nga ginapatigayon ining mga earthquake drill, fire drill or whatsoever sa aton sini nga mga kuturan, no? Is to prepare yourself, no? And maghatag sang anong tawag sini banwa, no? Anong maghatag bala sang daw isa iya ka balantayan nga or balasihan nga kun amo sining matabo ang akon sini nga himuon, no? Hindi ako maglagan, hindi ako magpanic, but move fast kadto sa safe nga lugar. Kung hindi amo sinakataas ang building nga kung saan ako nahamtang during sa paglinog, ti gwa gid ako, mabakita ko sa building. Kung kinahanglan ko pa kung ara ako sa mataas nga panalgan, no? Hindi magamit sang elevator, magamit sang hagdanan. Kung madamo ang mga co-workers ko nga nagagamit man sa hagdanan, hindi magdinis og ganay, sa aton sini nga mga kabombo. Maghulag sang madasig pero hindi magdalagan sa nasiling na gani naton, no? Avoid iya ang pagpanik, no? Kag mangin mabinantayon sa imo sini iyang palibot. Okay, ti nagadak ka man tuod, naga-cover ka man tuod, naga-hold ka man tuod, but why mo ginapaminsar kung ang imo sini iyang panaguan may posibilidad ba lang matumba ina, no? Ang imo sini nga ginauyatan may posibilidad ba lang maguba ina, mautod, no? Or whatsoever dira sa aton sini nga mga kabombo. Ang imo nga ginapanaguan bala kung may mahulog, sarang bala ikaw nga mag-akto as shield nimo, sagang nimo, no? Sa possibly falling debris, sa aton sini karon nga mga kauturan. And of course, ang nagakadapat gid sini nga magpadulong kita sa safe place. Sa wayang sa wala sang posibleng matumba or posibleng matumbahan ka, no? Para iyang malikawan naton ang casualty during sa sining mga hitabo sa aton sining mga kabombo. Oras naton 15 minutos na ang nakaligad sa takna sining launa. Standby, no, kay ang More Power Iloilo mayara sang pahibalo sa mga konsumidor nga mayara sang pagsaka sang per kilowatt hour, no? Sa aton sini nga mga kasimanwa sa ilaman sini iyang charges, pero hindi man ginamo sina kadako, but i-check lang naton, standby, no, sa aton sini karon nga mga kuturan para nga mangin ma-update kita sa sining development karon regarding sa suktanay sang kuryente, sa aton sini karon nga mga kabombo. Kay kun ninyo sini nanotisyaran masami nga nagapatigayon sa manual load dropping, no? Kay masami kita ginapaydalom sa yellow and red alert diri sa Visayas sa bahin karon iya sang National Grid Corporation of the Philippines, no? Bangon man nga mayara sila sang salapo sini karon iya nga mga challenges man sa bahin sang supply sang enerhiya kag demand sang elektrisidad,
That is why sa aton sini nga mga kabombo may mga forced shutdown ang ila sini iya nga mga ila sini nga mga tower o kung ano sining tawag sila mga station sini nila para nga ma-address kag hindi na magtuga pa sang dako sini iya nga damage sabi or huol nga magatugaman sang lapnagon sini iya nga pagkadula sang kuryente sa aton sini nga mga kabombo. So may mga adjustments sa aton sini karon niya makuturan kag luyag naton nga mapabaluman sa aton sini karon niya mga kabombo dili man sa aton sini nga pagpangalagad. So standby kay check naton ang linya karon sa sinimatinion ni Miss Angel Tan sabay karon sa More Power Iloilo agod giyahan kita kag ipainsyende sa aton ining pagsaka karon sang per kilowatt hour sa aton man sini karon niya sa mga kabombo. Oras naton 18 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga launa diri man sa palatuntunan na bombohanay sa udto. Okay na kita, engineer. Check naton si Miss Angel sa More Power Iloilo. Miss Angel, si Bombo Cham ini. Good afternoon. Good afternoon, Bombo Cham, no? Good afternoon man sa mga consumers ng More Power nga nagapamatigid sa imong programa sa buong hapon, sir. Alright, Miss Angel, luyag naton matagan man sa nagakigo sini nga kaklaruhan ining adjustments karon nga pagahimuon man sa More Power Iloilo. Inline inibala siya sa diin kag mga pila ang adjustments sa per kilowatt hour, Miss Angel. Actually, Bombo Cham, no, as of the moment right now, nagapabalugid kita sa mga konsumidor sa More Power para sa bulan sang Hunyo. May ara kita sa rate adjustment nga 2 pesos and 4 centavos. So, kung 2.04 ni siya per kilowatt hour from 11.87 sa naniligad ng bulan. Residential rate right now ang ato niya sukot is naglabot sa 30 pesos and 91 centavos. Sa bahin naman sa commercial rate from 11 pesos flat to 13 pesos and 4 centavos ni siya per kilowatt hour. So, ang aton diri nga pagpatag Bombo Cham, no, naglabot sa 2 pesos and 4 centavos in pagsaka sa presyo sang kuryente. Because ini siya primarily, no, sa pagmahal man mismo sang presyo sini sa bahin sang electricity spot market o kunang WESM, merkado sang kuryente. So, nagalabot from 10 pesos and 30 centavos per kilowatt hour from 4 pesos and 45 centavos sa tugid lamang Bombo Cham. So sulusubra around times 2 gid sa presyohanay sang kuryente. Plus sa bahin sang generation rate nagsaka man siya from 2 pesos and 10 centavos per kilowatt hour to 7 pesos and 73 centavos per kilowatt hour. So ang presyo nga ni Bombo Cham, no, we would like to highlight nga naghalin ini siya mismo sa mga suppliers ng kuryente upon halin mismo sa mga planta Bombo Cham kag hindi man lipod sa hibalo sang at nga mga kabombo nga for how many times may ara nga daan nga red alert status sang Mayo 13 because ang pag-trip man sa pila ka transmission lines from Luzon plus ining padayon nga nagakatabo nga like outage sang planta dito sa bahin sa Visayas area which includes ining Aboitiz Power Therma, Visayas Incorporated, ining units 1 and 2 nila plus ang ining parts sang PEDC o kun Panay Energy Development Corporation nga unit 3 nila nga naga-supply kun tani around 488 megawatts nga kun tani makakadto sa tagsa naton ka mga linya. However, because under ini siya or outage as we speak right now, so hindi ni siya or totally wala gid kita sang makuha nga supply as of this moment, but ginalantaw ni siya makabalik ang ilang nga function as is by the month of August pa Bombo Cham. So ang aton diri plus pagid is ang transmission constraint nga rason man sang sining until now yellow alert status nga hindi makadiretso ang kuryente from Leyte to Cebu. When we say nga parang kumbaga limitado ang kuryente nga makaagigid lamang sa sining linya bala Bombo Cham. So this is the reason why nga may mga yellow alert status kita until now. Naglabot kita sa muna nga punto Bombo Cham. Una, naka-forecast kita nga mataas gid ang presyo sa kuryente given nga sige ang ining pag-outage sa mga planta, sige plus taas gid ang demand sa kuryente.
So because of this, na-monitor natin yung ang pagsakas ng presyo. So like we acted on our end sa bahin sang More Power solutions nga makapahagan-hagan ang epekto sini sa ating mga consumers. Una, ang atong ginimo diri Bongbot Siam, ginimo natin is we opted to source our electricity sa ating mga bilateral contracts. Amo ni siya ang mga ginakuhaan natin nga source ng kuryente nga mas barato as of this moment kung i-compare sa WESM. Historically, supposedly mas barato sa WESM gidri Bongbot Siam, but because sang sining sitwasyon nga sobra pa sa doble ang pagsaka niya, so nag-off kita or nagpili kita sang sining mga bilateral contracts naton. So as we speak diri Bongbot Siam, ang percentage naton nga ginalantaw diri is like ara sa mga 62% bilateral contracts and then 38% halin sa WESM. Nga supposedly, may mga times dapat nga mas taas pa sa WESM o kung ining merkado sang kuryente kay mas barato ni sila dire kita bakal gid sa kuryente Bongbot Siam, but this time naglabot gid lamang sa 38% ang nakuha naton sa ila, and then we opted to maximize ang ating bilateral contracts. And then one pagid nga tikang natin Bongbot Siam, ang ginumbra naton diri is naghatag kita sang letter sa ERC asking if we can implement sang staggered payment. So ang staggered payment kay tinga katabo diri Bongbot Siam, ginahatagan man kita sang bill sang aton nga mga sa generation side, kumbaga ginabilan man kita for the month of June, amo ning inyo nga na source ng kuryente sa amon, so amo ning bill ninyo. Nag-check kita, nag-apply kita, nagpadala kita sang letter sa aton nga mga regulatory bodies if we can offer staggered payment. And then ginahatagan kita sang letter nga like okay, approve ni siya. However, upon checking diri Bongbot Siam sa sining terms and conditions i-implement naton sa ating mga consumers, nakita naton nga tama ka disbentaha on their end if ever nga we will opt sa sining kind of setup, because Bongbot Siam sang 2022 nakita ta nga because sang Ukraine and Russia nga war to balahaw, nag-opt kita or nagpili kita sang staggered payment. However, nakita naton on our data nga miara pagsaka historically mga 4 pesos gid ang ginsaka because mas ginpili ta nga staggered ang aton nga payment. So the reason why nga dintun-an nato sang maayo before kita nagdesisyon nga amo sini ang manginplastada naton nga mas ginhatagan naton sang kaklaruhan sa atong mga consumers nga hindi sila kung ang ilang balaydan hindi magtubok bala Bongbot Siam, hindi magpatong-patong kag madumduman pagid Bongbot Siam this implementation nga daan May, June and July nga mando ang ERC for staggered payment man because sang natabo tuligad iya nga kinagamo man sa Middle East. But this time parang iya is mas nagpili kita nga mangin transparent sa ating mga consumers para nga makamonitor sila sang mas maayo kag makita nila ano ang sitwasyon sang ilang bill kag we would really like to highlight Bongbot Siam nga ang ining sitwasyon o kung ining aton nga bill sa kuryente ang pagtaas sini sa generation rate. Ang distribution rate sang More Power wala gid ni sang pagtaas 3 to 4 years ago Bongbot Siam, because we are also subject for checking sa ERC if ever magpasaka kita bisan pila pa nakasentimos sa distribution. So wala gid kita sang pag-contribute sa sining increase as of this moment Bongbot Siam. But ang aton diri nga gina punto nga ang apektado sini ang aton diri gid nga sitwasyon sa Visayas grid Bongbot Siam. All right. So you might mention gani Miss Angel nga by August hopefully mabalik naman ini sa normal or shall I say manubo-nubo ini siya. But right now siguro nahimo lang gid sa mga konsumidor granting iti yara pa kita sa gyapon sa state of energy emergency is magkinot for the meantime Miss Angel. Actually, Bongbot Siam, yes, no. Despite of all of these technicalities, no, nga we are speaking right now, I know ang aton gid diri bilang normal nga konsumidor, ang aton gid diri ginapanumdum Bongbot Siam. Ano siniahan kadakong epekto sang 2 pesos nga increase sa akon pang adlaw-adlaw. Then ini siya ibuhin, paano sini ang akon nga budgeting. But Bongbot Siam, mabalik kita sa pinaka-basic ining law sang supply and demand sa gihapon.
nga kung ang mga konsumidor naton magdililipot abi ang pag-conserve sang energy, it will also reflect sa aton nga data sa forecast ng NGCP nga di kung magnubo ang demand naton, at least makabulig-bulig kita sa sitwasyon sang sining crisis man, or like let's just say problema right now nga ginapangatubang sang ating mga consumers man, no, at di makabulig-bulig on their end nga mapanubo-nubo ang demand sang kuryente. So kay Tibong Botcham, right now ang supply is sakto lang gid right now for MLD, manual load dropping. Para nga ang ginaubra naton is ginajuggle naton kung ano ang available nga supply sang kuryente, especially pag peak hours. But silingon mag peak hours Tibong Botcham, ang supply sang kuryente amo lang ni siya, tapos ang demand is tama kataas. So we have really no choice if mag-communicate na ang ating partners in the grid, ang NGCP, no, to deduct the loads ng aton nga mga load abi, no, ang ining kuryente nga ginagamit naton. So if ever nga earth hour nga do set up nga makabuhin-buhin, makabuli ginabang Botcham, but of course ginaintindi taman ang ating mga consumers nga hindi malikawan na Bibong Botcham ang paggamit sa kuryente because pang-adlaw-adlaw kinanglan ta ang kuryente. So what we can really advise right now on the side of more power is hambalo naton nga hindi man mag-untat sa paggamit sa aircon Botcham, but to use it in smarter ways, in siguro mga ways nga mas makabulig, or like mga example wala man ginagamit, igabuton lang ani for the meantime. Kung ang aircon sakto-sakto na ang room temperature nga ginahatag ya, pwede na Botcham mabuhin-buhinan ang iya nga like ang temperature bala mapuro increase na para nga do medyo tight. Sakto lang gid maka-maintain sang room temperature, things like that. I know we really need to unite and really help each other Botcham with this one. And of course, sabahin sa more power, we do really appreciate ining mga ginapalabot sa nga mensahe asking abi paano sila makatipid sa kuryente, ano ang gakatabo right now Botcham, no, kay on our end naton like sabahin sa more power, ang aton gid dream mahimo right now is to educate and let them kumbaga makasabat kita sa nila mga palawangkutanon kung anong gakatabo nga may amo sini problema sa generation side, ano ang ginaobra sang more power. So things like this Botcham gina-consider gid naton, plus ining staggered payment. I know medyo masakit-sakit gid ni Botcham, but we would like to be transparent on our end sa more power nga ang ini nga bagay is something hindi natin gusto nga mag tumpok-tumpok or magtalalangkas ining balaydan sa ating mga consumers if ever nga we will opt sa sining staggered payment Botcham. All right. Miss Angel, thank you gid sa tiyempo kag sa information man nga ginpakigbahin diri sa Bombo Radio. Once again, good afternoon. Thank you gid Botcham, gid of course sa ating mga consumers. Madamo gid salamat sa paghangop, and of course sa gihapon bukas ang more power helpline naton for transparency wise. Mag-contact gid sa aton bag-o nga mga helpline numbers, no, para nga ti masabat namon ang inyo nga mga palamangkutan. Again, madamo gid salamat kag mayong hapon. Derwavit si Miss Angel Tan, ang spokesperson sa More Power Iloilo. So naglabot sa 2 pesos and 4 centavos ang pagsaka sa per kilowatt hour, no? Sa aton sini nga mga kabombo. So isama lang na sinadri ang punto sinadri banwa magkinot kita. Bangod kiti bitin karon ang supply sa enerhiya, loob supply and demand kon gamay ang supply, so mamahal gid na siya. So kung magdamo naman ang supply, pinagibi sa aton sini nga pagkinot, so manubo naman ang presyo sa per kilowatt hour rate sang More Power Iloilo. So siguraduhon gid pinaagi lamang iya sa pagbuhat sa mga simple kag mga magamay basic nga energy conservation, no? Dako na nga bagay ina para sa aton sini nga mga kabombo. Oras naton 31 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik naton, check naton balita ni Bombo Jomar Villa. Inalauman nga ang mga ginpangdala sa ospital nga na food poison ang makagwa na subong man niya nga adlaw. Lakip na later on balita ni Bombo Sandy Balogo.
Hinimay kantanan sa paghatag man sang promisa sang kontraktor sang redevelopment nila sa bahin sa Iloilo Sports Complex nga matapos na ini by Monday, June 22. Balikan ta matapos ang bilang kaimportante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados. Panugyan na rin sa eksperto kon kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football. Mula sa host nations, United States, Canada at Mexico. Ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Plasuala de Iloilo, Billboard of Activities for June 14 to 20, 2026. Ang Technocrats Band, along with their great selection of old songs that are largely from the past years, ang liwat nga mangin inyo sa concert at the plaza. Mag-aumpisa alas 6 ng gabi sa ining nga Hunyo 20, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plasuala de Iloilo mags kag madamo pang iban ang iga-paraffle sa masuki sa Plasuala de Iloilo. Sa Hunyo 21, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems sang aton nga pungsod. Celebrate one of the most important days of the month sa Plasuala de Iloilo. Kaupo ng Val Trouble Band sa concert at the Plaza, Father's Day Edition 2026. Kicking off alas 6 ng gabi sa Hunyo 21, Domingo. Plasuala de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Limitahan ang pag-charge sa devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kon tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina.
Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang 7 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DUFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Naggulutok ang mga ROTC cadet sang ginpadala sa nagkalain sining ospital matapos ma-food poison na kagabi. Inisandig sa report nga nabaton sang Bombo Radio matapos nga nakakaon sang ila sini nga sudan nga adobo. Ang pamangkot sini karon anong nagtuga sang food poisoning kiti siyempre ang adobo ni master na ni nga lutuon sang tagsa iya ka kusinero kag kusinira or cook or chef. No? Kag ini nga sa isang pagkaon wa ini dali-dali nga nagakapanos. Tinga damo sang na food poison now. Check ta ang dugang nga mga balita kag impormasyon, mga natipon sini nga balita sa follow-up report ni Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, please go ahead. Bombo Cham, ginalauman nga makagwa na subong adlaw sa ospital ang ining mga kadete no nga naka-eksperyensya sang pagplanakit sang tiyan halin sa may Camp General Adriano Hernandez sa may Dingle Iloilo no. So sa pagpagyangot naton diri kay Colonel Edralin Poblete ang group commander sang Reserve Command 6 sa bahin karon sang Camp Hernandez. Iya diri ginapahayag no kay base ila sini nga assessment sini kay subong nga aga halin kagabi hasta subong nga aga way untat ang libot no sang ila sini nga group commander agud nga i-secure no ang ining mga kabataan o kunining mga kadete nga naka-eksperyensya kag subong man nga tingagid pangdala sa may hospital based diri sa ila sining assessment. Ini sila ang agin clear na no subot silingon way na sa dako sining kabalakan mucham kag subong maning adlaw ginalantaw ni nga magwa na sila no sa hospital kung sa dinti los tanan no sa sining mga kadete ang ipagwao na kag ibalik na sa ila sini karon tagsa sini ka area no dra sa may Camp Hernandez. Based diri sa data no nga gintagwa sang natungdan bumutsam kay balamuti damo kuno sang mga report no miban sining may mga lain sining numero no nga ang iban lugar lapaw man ang ginpagwa sining information kangay sa mga numero sining mga ginpangdala sa may hospital. So based diri sa ila sining assessment based diri sa record nadugangan kay ang 89 kagabi bumbutsam pero may nagdugang sining nga tatlo. Ining tatlo amo man sila tani nag-escort man mo nag-escort bala pa kadto sa ospital. So ginpakamayo nga ma-admit man sila amo ni nga naghimo nga 92 no ang 89 dugangan sa tatlo naghimo sang 92 tanan ka mga agin pangdala sa may hospital sa sining nga numero 74 no ang gindala sa may Pututan District Hospital sa Iloilo Provincial Hospital Bombotsam kun sa diin ang nabilin sini karon anom based diri sila sining latest monitoring. So inog pagwadam lang nisla kun may discharge nila sa hospital galing dugin ang paubos pa ang
bulong no nga ginhatag sa ilasang doktor. Sa Barotac Nuevo 13 ang ginpangdala kagang latest sini karon discharge na tanan no subot silingon ipang okon magwa na sa ospital. Bambutsam subong gani sigurong tinion nakagwa na sila no. Sa may Dumangas ang gindala dito 5 kagin identify man o kung ini sila ang ginpang discharge man so subong nga mga tinion no kay ginahulat na lang kay nato ang mga papeles no nga gina-process to sa gila sining nga group commander agod nga ma-discharge and only ang sa may pututan do muning mauli-ulihi bumbutsam kay do ginapaubos na lang ang ila sining bulong so sa sining numero ara tanan sa 92 no ka mga individual ang natagaan no sang medical attention kasunod sining eksperyensya sa ila sining pagplanakit sang kalawasan. So akon sa sining ila sining tiyan no. So highlight man sa natungdan nga hindi magpagwa no sang mga impormasyon nga ti ang iban sini hindi validated no. Tiyan mo nang isa sa panawagan sa natungdan agud nga hindi man kuno nga kabalaka no ang ila sining mga manta kay ining mga kadete si dalom sang ROTC ang naghalin no the regional ini siya nga camp train dire sa area karon sang Camp Hernandez Bambutsam no subot sa likod may ara sang taga Kapis kag subong manti sa NIR no sa aton sini nga makbombo nga ara iya sa idalom sang rehiyon no. So isa na sa pasalamatan man sa natungdan kay ti sa sining mga ginpangdala sa ospital. Way man gid sang nakita nga do suffer sang grabe sining sakit abi no kon gin-admit sang Malawi gid sining trion kag ginapasalamatan nga ti madasig man din sila nga naka-recover kag subong gani ti ginalantaw nga ma-discharge na ang iban sila sa ila sa nagkaroon sa ospital sa may parte probinsya sang Iloilo. So based diri sa pag-usisa na tundugang bumbutsam ti ginpahayag diri no ni Colonel Poblete kag isa dagri sa ginalantaw nila nga posible ang ginhalinan sa pagpalnakit sang tiyan ang ginpanyapon no ginpanyapon nila nga pork adobo kagabi no sunod diri sa natungdan. So ang based diri sa sini kapahayag again prepare ini sang pulo ka mga individual civilian no bumbutsam ang ining mga pagkaon pero under pa ni sila man sining command sa aton sining mga kabombo actually hindi man ni hambal nga first time mo no sunod sa tungdan ti antes ang panyapon may pamahaw panyagaman no halin saga sa bagagabi taylay lain sini kanong putahe amo to nga pagkagabi ginlutoan nila sa nga pork adobo sa masobra 400 ang una sini nga batch mo ang nakakaon sa aton sini nga makbombo no sa after sina nga nakakaon abi ining mga personnel didto nga nakabatsyag no sang ila sini nga pagplanakit sang tiyan bumbutsam sa aton sini nga mga kabombo. So mo ni gani ang ginalantaw pa karon kay sa sining mga kadete nga ginpangdala may mga nakakaon matong iban pero way na yan nakabatsyag so no gani kay Colonel Poblete pati siya gani kuno atilaw man sang adobo nga ila sini nga ginsudan bumbutsam no ti ginpabangkot kun ano ang sining observation kay ti may mga nagahambal nga do may amoy no ang nasambit sini karon nya nga putahe ti suno sa tungdan do hindi man siya kuno kahambal nga hindi normal ang sabor o kung may amoy abi no sa aton sini nga mga kabombo kay sa iya kuno sini nga panglasa do lain lang kay halin siya sa Luzon do lain man ang style nga pagluto sang adobo so budang isa sige dalantaw sini karon nga rason kay kun siya mag-assess do hindi kuno pasar no do hindi kuno pasok sa iya sini nga panglasa ang ginapreparar sini nga pork adobo no pero ti sa pihak sina hindi man siya kahambal kun amo gid ang rason unless magagwa ang resulta sa investigasyon kay coordinate na ini nila sa bahin karon sang Rural Health Unit
sa banwasang dingli agod nga ma-determine kung diin gid bala naghalin ang pagplanakit sang tiyan sa gin-prepare nga adobo or sa tubig abi nga gin-inom o kung sa kanon nga gin-serve abi sa ila. Bombo champ, sa aton sini ka mga kabombo. So sa subong, ang hambal sa natong dan, itugyan sini, no? Sa bahin karon sang RHU, ang resulta sining nasambit sini karon nga insidente. Aribla, no? Pabatay na ton si Colonel Poblete, ang commander, no? Sang bahin karon sang Reserve Command 6 sang Camp Hernandez. Ayun po yung dinner nila, yung pork adobo. I see. So, Ano wala naman pong ibang ulam na. Oo. Personal to na niluto ninyo, sir? Correct po. Meron po kaming hinairan na 10 civilians na kung saan sila po yung nagluluto. Siyempre, under ng supervision pa rin ng organic personnel ng 6RCDG. Yun po, sila po yung nagluto. So, anong initial investigation, sir? Bakit nagkasakit yung tiyan nila? Sa ngayon po, may request po kami sa RHU para sila po, actually, inaantay sila ngayon doon sa PAN, doon sa Dingle, doon sa Camp Hernandez, yung RHU, hindi ko alam po kung nandun na sa ngayon. So, nandito ako ngayon sa hospital pa, inaantay ko yung release ng mga bata dito sa Dumangkas. So, okay. May request naman tayo sa RHU para sila po yung mag-identify talaga kung ano yung cause ng pananakit ng mga bata, kung alin ba doon, na either yung ulam po or yung water po. Pero kung ikaw suspected mo, sir, sa posible sa ano, sir? Kung sa akin po, maaaring sa ulam po. Sa ulam. Pero may amoy din, kung ikaw magtingin, may amoy din, sir? Sa akin naman po, yung hindi ko naman masabi na may amoy. Kasi yung doon sa 450 na first batch, ito lang po yung tinamaan. So kasi pares kami ng ulam. Yung sa akin naman po, okay naman po. Kasi hindi naman sumakit yung tiyan ko. Okay. Pares po kami ng ulam. I see, okay. So bali yung kinain nitong mga nagsakit ng tiyan, yun din yung kinain nyo? Tama po. I see. Pero kung ikaw kumain ka, sir, ano yung lasa, sir? Okay naman? Walang parang hindi, normal? Hindi ko naman masabi na hindi normal kasi iba po yung panlasa ko talaga. Siyempre, iba from Luzon po ako. Yes. Pero hindi po siya pasok sa panlasa ko. Ganun po. I see, okay. So saan na to ngayon, sir, yung mga nagluto na to? Nandun pa rin po sa kampo at sila pa rin po yung magluluto po. I see. So pero sinabihan ko na po yung mga officers ko na i-supervise properly at tingnan yung kung paano yung pag-prepare nila ng food ng mga bata. I see. So maganda yan, no? At least nga nandyan kayo. Sir, sang before nangyari ito kagabi, nung morning at nung noon, ganon din yung kinain nila or ibang ulam? Iba-iba po. Every meal po nila, iba po yung ulam nila. Mucham na batian si Colonel Poblete, ang group commander sa Reserve Command Force ang Region 6 dira sa area karon sang Camp Hernandez. So hindi pa man siya maka-conclude gid or makahambal nga 100% amo nang ginhalinan, pero ti amo lang galing na ang observation kasi ya sini nga paglantaw. Una do hindi pasok sa sini nga panlasa bla, no? Kun baga sa aton sini nga term. Lain man yang panabor sa mga taga Luzon kung adobo aton sini nga pag-istoryano, lain man aton ilaya. Lain man to ila. Do pareho bla sa kun sa mga Bicol bla. No, ti mga Bicolano gusto nila mang kahang ti aton nya do lain nga timplada man. Ang Bicol Express ta diya hindi amo sina kahang mo, pero kung makakaon ang Bicolano mambal siya nga hindi niya Bicol Express. Kaya Bicol Express na to ya, tuman at yung kakahang bumbo jumar. Kakahang? Gani Bicol Express to may tulutamis pagamay sa aton sa digamang kabombo. So mo nang gidalantaw, no? Damo man sa nagahambal nga basi kuno nga doon na initan, bla kay kapon grabe init mo. May information kuya gani nga hindi lang yung gali kay 400 ang nagkaon, mga 900 kini sila tanan. Di kay per batch? Oo. So same lang man sila nga pagkaon, siguro sa kadamuon sa pagluto, why guro maaprikatar or nagadepende ina sa kung ano ang magwa karon sa investigation sa rural health unit sa
dingle kung sa diin dito nagsala. Kay kung mag-amba kang adobo, Bumbo Jomar, hindi man ni palan uson daan? Yes. Oh. Amo na gani ang gina-prepare nga luto sa iban kay bisan 2-3 kadlaw pwede yung pamsudaan. Basta hindi mo lang paghamuon? Hindi budlay niya man uson? kag ati dapat bastante mas langgaw Bumbucham. Kaya ang langgaw do mo man nagapadugay sa pagkaon mo. Sa aton sa ka makbombo. So gin tago to or gin pahigad tong mga nabilin bla kay usisaon to no sang RHU Rural Health Unit Bumbucham ang mga nakaon to sa mga estudyante kun balati ma-identify nila ay kun din gito naghalin nga nagresulta sa pagpalanakit sang ila sinikaron nga atsan kag kun balati paano base sa ginbakal sining baboy no kay ti ang iban sining information nga do may amoy Bumbucham no sa aton sining mga kabombo. Di ko mag-amo sina laban-laban base kun mismo sa karne sang baboy Bumbo Jomar o kun sa karne abi no ti na pasar na mabalaan na no sa patigayonon sining investigation sa Rural Health Unit. So mo gani ang isa man sa gidalantaw nga basi bla kay damo ang pagluto tapos ang iban sini kun sa ibabaw mainitan Bumbucham do dasig man na siya basta mang pagkaon kung minitan mo na do madasig siya nga malain ang sining lasa sa aton sining makbombo tapos ang nakakaon to si babaw basta mo to ang mga nagsalakit san no kay siyempre ang first batch kuno Bumbo Jomar among wala ya na food poison, ang last batch kuno among na food poison according sa akon sining source. Amo na pero ang importante sining ma-identify no kung ano gitong ginhalinan sang sining pagpalanakit sang tiyan kay balan mo kung do normal man ang abi ang baboy nga do may mga amoy iban sining gani do yon gani ang may mga amoy nga namo nga gina butangan pag gani ka no lain man na pero hindi na ya adobo Bumbo Jomar lain hindi lang galing adobo no isang pagkaon lain lang pagluto sa aton sa diga makbombo pero tugyan ta niya no sa bahin karon sang ikaw ya Bumbo Jomar na nami ang magkaon sang do may amoy yaw na nami ang magkaon sang do may amoy namian man takpan ko laylong ko abilidad do mo nang wala sa ako Bumbo Jomar depende guro sa pagtimpla ibanti ko may amoy kag dumayo man lang sabor kag timpla mo ubos man. Madala ko blabas uga. Lang tawon ta ka kung paano ka magkaon uga. Ginamos. Na ti lang tawon ta. Ga magkaon ka uga o kung ginamos ga panabon ka ilong basi lain to yang ang ginkaon mo nga nanabon ka ilong. Selected. Most selected. Sus Maria Josefo. Anyway, may kantanan sini, no, nagpagwa diri sa statement to. Ang Iloilo Provincial Health Office ba po na ni Doc Quinyon, Bumbucham, sa baga patikayon sa field investigation, no? Ang Iloilo Province kasunod sining nasambit sining insidente. So kay Dr. Quinyon, magakolekt sila sang specimen, sample, sang pagkaon sining nabilin, tubig, no? Bumbucham, kasi sa tubig man bla, or iban sining mga ginpangkaon sang mga kadete, no? Munang ipidalom karon sa eksaminasyon, kung bala mag-confirm kung ano ang ginhalinan, sining ila sining pagkasakit sang tiyan, Bumbucham. So magluwas sini nagpanundumnan ang Iloilo Provincial Health Office nga sundon, no, ang pagpreparar sang mga pagkaon, no, hindi lang ni para sa mga kadete kundi para sa mga pumuluyo, no, nga sundon gid ang nagakigo sini nga proseso ang pagbakal sang mga preska sining pagkaon, Bumbucham, kag subong man, no, ang pagpili sa mayo sini nga kalidad sang karne o kung ano sining mga luto sini ang gamiton. So dapat mangin mausisa man kag subong man ang paghalong man sa mga
nagaluto, mga kusinero, nga ti dapat sa ilang kugalingon matinlo ang pamaagi sina no nga pagproseso sang mga pagkaon kag muman ang paggamit abi sang tubig nga ginapang limpyo ilabinigid kon pagkaon ang pagaistoryahan. Aribla no si Dr. Mario Socorro Quinion, ang Iloilo Provincial Health Officer sa interview kon sa sining nga ginpagwa nga statement. Maayong adlaw, base sa initial report sang Iloilo Provincial Epidemiology and Surveillance Unit, kahapon nga adlaw may na-report nga clustering sang foodborne illnesses sa mga ROTC officers nga naga-training sa Camp General Adriano D. Hernandez sa Dingle, kung sa diin gindala sila sa mga hospitals pagkatapos magbatsyag sa pagsuka kag pagsakit sang tiyan mga 30 minutes pagkatapos nila panyapon. Base sa initial report sang mga disease reporting units sa hospitals, Iloilo Provincial Hospital, may ara man sa Don Jose Monfort, no, may ara man nga nadala sa Pasig Don Valerio Palmares Hospitals, malapit na sa 90 ka individuals ang affected kag tanan sini sa ila naka-eksperyensya sang mild symptoms lamang kag kadamaan na discharge na sa hospital. Ang Provincial Health Office padayon nga naga-coordinate sa Dingle Primary Care Facility kag mga district hospitals para sa aton response protocols kag sa status sa mga apektado nga individuals. Mapatigayon man karon sang field investigation ang Provincial Health Office sa Dingle para makakuha sang dugang nga impormasyon. And hopefully, makakolekta kita sang specimen samples sang bilin nga pagkaon kag tubig ilimnon para madala sa laboratory for confirmatory testing. Kag para makahatag impormasyon sa aton kung ano ginman bala ang posible nga pagkaon o kung ilimnon ang nagtuga sa mga sintomas sang mga pasyente. Magahatag man kita sang guidance sa affected community sang mga food safety protocols para malikawan ang kaangay nga insidente. Ang Provincial Health Office nagapahanumdum sa aton mga pumuluyo para malikawan ang kaangay nga insidente aton sundon ang mga tips para sa safe nga pagkaon. First, siguraduhon nga preska kag na-store properly ang aton mga panakot sa pagkaon kag ang karne nga ginagamit naton. Maghugas ang kamot gamit ang matimlo nga tubig kag habon antes kag pagkatapos magpreparar sang pagkaon. Kung hindi maubos ang aton pagkaon, ibutang ini gilayon sa matinlo nga container or storage container kag ibutang sa refrigerator. Antes iserbi ang pagkaon sa kadaman aton inspeksyonon nga pagkaon para sigurado nga hindi pa iniguba. Likewise, mas manami gid no kay amo man ni ang suggest ang DOST kay kun damo gani ang ginapreparahan ta nga pagkaon, dapat magkuha kita sang pagkaon nga wala pa na serve no para ma-save kita sina para in case nga may mga problems later on, may ara kita nga specimen nga daan. Kung may sintomas sang foodborne illness, kaangay sang pagsuka, sakit sang tiyan, o kung pagtai, magkadto gilayon sa aton health centers o kung hospitals para mahatagan sang nakaigo nga pagbulong. Damatian si Dr. Kidion sa Iloilo Provincial Health Office bumutsam kasunod sining nasambit sining nga insidente. So after nga natigayo na ni nga ma-assess ang ilang sining kaimtangan, so ginaloman kay based diri na sa pag-check naton sa ilang sining sitwasyon ang ibando okay naman no, bumutsam nagahilay-hilay na sa ilang sining ginabatangan kag bayo naman no, gidabati kay nanu gayom yohom na gani mo no, after nga tinatagaan na inisla sang nagakaigaw sa ring attention. So amo na lang ni ang ginahulat karon ang resulta sang ginapatigayon karon sa ring investigasyon agod nga matulid kag ma-correct no, kun bala may dapat sa karon nga i-correct kasunod sa ning nasambit sa ni ang insidente bumutsam. All right. This is si Bombo Jomar Consumo Villa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio!
Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa, may lang kay waisan niya seryoso nga natabo sa sining mga nakakaon kag naga-suffer sa nga food poisoning. O dako kita ni nga praligban ini. O to kabay pa nga magserbi ining eleksyon karon sa aton siniyang nga mga kautulan hilabi pa sa mga nagapreparar la sa pagkaon nga dapat mangin mahinalungon kag siguraduhon gid nga hindi maguba or hindi ma-contaminate para malikawan ang food poisoning. Iban sining mga balita kag impormasyon na itugyanta sa iban sini News and Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Hover, gabilin sa imo sa mananaya nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo! Plus Wala de Iloilo, Billboard of Activities for June 14 to 2026. Ang Technocrats Band, along with their great selection of old songs that are largely from the past years, ang liwat nga mangin inyo sa concert at the Plaza. Mag-aumpisa alas 6 ng gabi sa ining nga Hunyo 20, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala de Iloilo mags kag madamo pang iban ang iga-paraffle sa masuki sa Plus Wala de Iloilo. Sa Hunyo 21, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems ang aton nga pungsod. Celebrate one of the most important days of the month sa Plus Wala de Iloilo. Kaupo ng Val Trouble Band sa concert at the Plaza, Father's Day Edition 2026. Kicking off alas 6 ng gabi sa Hunyo 21, Domingo. Plus Wala de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ang tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagali nga makabulig sa imong palibot. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kung tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions.
Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Paborito mo man bala kaunon ang prutas nga saging kabombo? Nakahibalo ka bala? Nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporter sang saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sa immune system, energy production kag cell protection. Bangod sa mataas nga potassium content sang saging, epektibo ini sang healthy blood pressure kag nagasuporta sa overall heart function. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes o kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi, makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Mag-observe sang maayo nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load, nagapataas ang fuel consumption tubtob 0.5% para sa mga salakyan. Samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang makakinot sang 2 to 5% bangod sa reduced aerodynamic drag. Dugang pa ang mas Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa internet mga kabombo. This is Tita Regine. Balikay kita diri sa kahapon lamang program on a beautiful Thursday, 18th of June. I was about to say May. Hunyo 18, tuig 2026, sa Huwebes kita nga adlaw. It's past 2 p.m. Exactly 10 minutes after 2 o'clock. I hope nakapanyaga na kamuda. Ano sudaan nyo, ti? May dessert pa ka mo? Bongga. Ano ang fruits in season today or nowadays?
May mangga, may mga avocado, damo ko nakita, may santol, kung magmangga ka ti graham, no? Mango graham, kung mag-avocado ka, ti avocado shake, no? Anyway, you can do so much and do a lot if may ara ikaw, nga mga among sini, nga nabakal, or may gintanom ka ba, do mas manami, gid. Anyway, sa sini nga hapon, kung wala ka pa kapanyagan din, updanay kita over our beautiful stories diri sa kahapon lamang program. And by the way, nagahulat ako sa inyong mga istorya para sa inyong mga amay if may ara ka mo dira. Rico sa 2nd District, thank you, Gid, for informing me. May ara man ko na again send today si Rico para sa iyang father and anytime pwede nga mabasa. Probably basi buwas, Rick, ox lang. Sige, sa iban man dira nga may mga istorya, bisan hindi about your fathers, although ginatagaan ta na priority ang mga parte sa ilang mga amay because we're going to celebrate Father's Day this Sunday, June 21. So you can email your story sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Or you can still write your stories and then ipadala nyo lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Salamat, Gid, for being there again. So, we'll be enjoying beautiful stories this afternoon. As I also remind gali, Inday S. Sangimeras, Saturday ha, updanay kita diri, magakita ay kita kay may interview ako sa imo bago mag alas 2 ang hapon, kabay nakalabot ka na diri sa estasyon sa Bombo, kana ka pa Xerox ka sa imo nga ID nga duwagid ka copy. Salamat, Gid. So here's our song para sa inyo tanan sa sining nga hapon sang Webes from Francis Lazatin, Kung Gusto Mo Ako. This is Tita Regine. Welcome sa KLP. Mo ba, mapapaibig mo ako sa mga dala mong rosas, mamahaling tsokolate ang pilit mong diskarte, magmukha ka lang galante. Kasama mo pa ang iyong barkada, patsintonadong nang haharana, mga linya mong pangserye wala naman sa sine, wag itadaan sa swerte. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kong makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mapipitas mo lamang, iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana'y huwag kang paghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan perfecto ang iyong mga galaw, kailangan lang naman may paninindigan. Alam mo na ba kung paano mo sa akin papadama ang iyong paghanga? Sana'y bigyan ng kulay eksena sa aking buhay, kung mahal mo nga kung tunay. Ang mahalaga ay sana di pa rin magbagong maganda mong katangian. Ang pag-alay mo ng oras sagang di kumukupas at ngiting nakakalunas. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kong makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mapipitas mo lamang, iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag,
panghihinaan kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Puso ko'y mapipitas mo lamang kung iyong mapapawasan ng iyong pagmamayabang. Sana huwag kang panghihinaan kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Puso ko'y mapipitas mo lamang kung iyong mapapawasan ng iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana huwag kang panghihinaan kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan sumuko, may pag-asa ka naman kung tunay nga naman na gusto mo. Kung gusto mo magkakagustuhan tayo, write a story. Diri sa KLP para nga mabasa natin and ma-inspire kita. Oras natin, it's 17 minutes after 2 o'clock. Ang letter sender natin sa unang sulat nga ato yung pagbabasahon for today, nagamit sa iyang real name. Because ang iyang i-share sa aton, isa ka panaysayon, isa ka testimonya. Si Violeta Sangimaraz, nagasiling ang sulat. Dear Tita Regine. Ako si Ginang Violeta Tenefrancia Habaradas. Sa 62 anyos kag pumuluyo sang Barangay Kansilayan, Buanmoa sang Buena Vista, Isla sang Guimaras. Isaanay ako ka OFW sa Singapore. Kag karon isa na sa makatapo sang katilingban nga tumuluo ni Senyor Santo Niño sa Buena Vista, Guimaras. Tungod sa akon maukod nga partisipasyon sa mga programa kag mga hilikoton sang simbahan, halimbawa, ang adlaw-adlaw nga pagsimba, ang adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sang Santos nga Rosario, ang pagbisita sa mga nagamasakit, kadungan sa pagdala sang pari, agod mahatagan sa nagakaigo nga bendisyon o kon sakramento sa pagbadlis o kon pagkumpisar. Sa pagbisita sa mga prisuhan, upod sa pagtudlo sa ila sang katisismo, subong man sang foot reflexology kag body massage. Masami ako nagatambong kag magupod sa pagsaulog sang kafiestahan ni Senyor Santo Niño sa Cebu kada bulan sang Enero. Bangod sini, nahatagan ako sang kahigayunan nga makigbahin sa Confradia del Santo Niño de Cebu, 41st National Convention and 7th International Convention sa nagligan nga Mayo 8 tubtub 2 or tubtub 10 tuig 2026. Nga ang tema amo ang In Santo Niño, We Are One. Tungod sini nga mga hilikoton kag buluhaton nga ako nahalad, nagapatigid ako nga isa ini sa mga nangin kabangdanan. Kun nga nga naimbitahan ako nga maghatag sang akong testimonya sa pungsod Singapore bilang isa sa mga faithful servants in Singapore. Agud magpaambit sang maayo nga balita kag kaayo sang Dios sa akon kabuhi. Tuig 2022, ika-19 nga bulan sang Marso, samtang nga ika-19 nga adlaw bulan sang Marso, samtang nga nagatambong ako sa pagpamati sang Santos nga misa sa Haro Cathedral, hinali lang nga naglain ang akong pamatsyag. Gilayon nga gintawag ko ang akong anak nga babae, si Joy Joy. Agud nga magsugat sa akon, kag sang pag-abot niya, gilayon nga gindala ako sa Ilapuluyan. Samtang yara ako sa Ilapuluyan, nagdugang pagid ang paglain sang akong pamatsyag. Kay amat-amat ako nga nagpalangluya. Sa dungation, nagdesisyon ang akong anak nga dalon na lang ako sa hospital, didto sa isa ka private hospital sa Haro.
Nabatyagan ko ang malain nga pagbag-o sang tanan. Tungod nga apektado na ang akon paghambal, kag ang amat-amat nga pagdula sang akon animo. Tungang gabi sang Marso 20 tuig 2022, ginsaylo ako sa isa ka pribado nga kwarto sang hospital, agud nga mapadayon ang pagdapat sang bulong, agud maumpawan ang akon nga pamatsyag. Tungod panahon sadto sang COVID-19 pandemic, ang hospital may istrikto nga pagsulundan, ilabi na gid ang pagpatigayon sang swab test sa tanan nga gusto magsulod sa hospital. Inihugot nga ginapatuman, agud nga maamligan ang mga pasyente kag ang mga nagatrabaho sa hospital, ilabi na ang mga doctors kag nurses kag iban pa nga mga empleyado. Ang akon anak nga lalaki, si James, amugid ang yara sa akon luyo sa pagbantay kag pagtatap sa akon. Samtang ang akon anak nga babae, si Jean, amo ang nagapatigayon sa mga kinahanglanon nga mga bulong kag mga balayran sa hospital. Sa amusad to nga tinion, halos limitado na ang akon nabatyagan kag nahibaluan sa mga nagakalatabo sa akon nga palibot. Suno sa anak ko nga lalaki, ang amo nga hitabo nagdulot sa ilang duha sang pagkahangawa kag pagkabalaka, tungod nga hindi na ako maistorya sang maayo, kay apektado na gid ang akon paghambal, kag limitado na ang akon paghulag. May mga tinion nga ginabuklas ko ang tubo nga nagaangot sa akon, kay ginahanglan nga punggan ang akon mga tiil kag gamot, para malikawan ang paglala sang akon sitwasyon. Samtang nagalipas ang mga oras nga yara ako sa hospital, nagadugang ang paglala sang akon kahimtangan. Suno sa akon anak nga lalaki, nasaksihan niya ang pagsuka ko sa madamo nga dugo nga naghatag sa iya sang dako nga pagkahangawa. Ang mga doctors kag nurses gilayon nga ginhatagan ako sa nagakaigo nga pagtatap, agud magbalik ang akon nga paginhawa. Nagdesisyon ang doktor kag ginambalan ang akon anak nga takdan ako sa life supporting apparatus. Ginhalin ako sa intensive care unit o kung ICU. Tungod nga malain na ang akong sitwasyon, hasta nga nadula na gid ang akong animo. Marso 23 tuig 2022, suno sa panaysayon sang akong anak na lalaki. Mga alas 10 ang gabi, gintawag siya sang doktor kay ginambalan nga 20% na lang ang tsansa nga baka panumbalik ako tungod nga yara na ako sa kondisyon sang pagka-comatose. 3 na kaadlaw ang nagligad nga wala na ako nagahulag. Dako nga kasubo kag pagkahangawa ang nabatyagan sang duha ko ka bata. Apang nagpakabakod gid sila kag hugot ang pagpangamuyo nga makapanumbalik ako. Sadto gid nga gabi, nagtawag si James sang isa sa mga abyan namon nga pari, si Father Julius Tubid. Wala sang pagpangduha-duha, gilayon nga nagkadto si Father Julius. Wala sa payan nga panahon pa sang pandemya. Salamat man kay ginpahanugutan siya sang hospital nga mahatagan ako sang sakramento sang pagbadlis sa mga nagamasakit. Wala na gid ako sa may nabatyagan sadto nga mga tinion. Marso 24, tuig 2022, alas 3 sang kaagahon. Sa wala ginalauman nga hitabo, samtang nagapahuway-huway si James, gintawag siya sa nurse, kagilayon sila nga nagpadulong sa ICU room kung sa diin ako napahamtang. May lakot nga pagkahadlok kag pagkahangawa ang nabatyagan sang akon anak, samtang nagpadulong sa akon nga nahamtangan. Apang, sa iya pagsulod sa kwarto, daw hindi siya makapati sang iya nga nakitaan. Tungod nga nagbugtaw ako kag nagahulag samtang nagasenyas nga may ginapangayo. Maayo man kay nahangpan sang akon anak kung ano ang akon nga buot silingon, bisan nagasenyas lang ako. Nangayo ako sang papel kag ballpen para magsulat. Kahibalo bala kamo, kag gusto ko gid nga mahibal-an ninyo kung ano ang akong ginsulat.
let go, and let God. Umpisa sadto, naglain na ang tanan. Subong at tion, oras kag adlaw, nagahambal ako sa inyo bilang isa ka buhi nga testimonya sang grasya, kaayo kag kaluoy sang Dios. Nagapatigid ako nga ginhatagan niya ako sa ikaduha nga kabuhi, hindi lamang sa pagpadayon sa pagpangabuhi, kundi agud mag-alagad kag magpaambit sang kaayo nga halin sa aton mahal nga Dios. Tungod sa naagyan ko nga hitabo sa akon nga kabuhi, labi nga nangin malapit ako kag nagpag-on ang akon pagtuo kag pagsalig sa aton Ginoong Dios. Ang amon hugot nga pangamuyo, pagpasalamat kag pagdayaw upod sang akon kabataan kag pamilya, yara sa Ginoo. Madamoy nga salamat sa gugma, kaluoy kag sa ikaduha nga kabuhi nga ginbugay mo sa akon. Salamat man, Senyor Santo Niño, sa imo nga mga pag-ubay sa akon nga pagpanglakaton kag sa pagpadayon sang misyon nga ginhatag mo sa akon. Viva Santo Niño! Viva! Viva! From Violeta Sangimaras. Second Life, Violeta katahom, sa natabo sa imo, gintagaan ikaw sang milagro. So sa natabo sa imo, ginpakita sang Ginoo, nga siya gidman ang greatest healer, kag miracle worker. Siya lang ang makahimo sa mga extraordinary nga mga butang, nga nagatranscend sang human understanding, hindi maintindihan, hindi maeksplikar sang tanan, and even laws of nature. So, ini nga mga divine interventions, kaangay sang pag-ayo sa mga nagamasakit, ang pag-restore sa mga naguba nga kabuhi, kag ang pag-provide sa tion sang aton tuman nga pangkinahanglanon, nagaserbi nga pagpakita sang dako nga kaluoy, kag pagpalangga sang Ginoo sa aton. Ang milagro nga iya ginhimo sa imo ang nagapakita sang dako nga gahom niya, His power. Ang supernatural intervention nga mas mataas sang sa ano pa man nga natural physical laws o kung sang medical limitations. Mga doktor nagahambal way na tsansa, but not with God. So iya man mahimo ang divine provision kag protection. Ining paghatag sang physical, emotional o kung financial needs kung aton nga mahimo, limitado na. Kag madamo pa nga iban nga mga milagro nga siya lang gid ang makahimo. So ang ini nga mga milagro are meant to glorify God, kagagod nga magpakabakod or nang magpabakod pa sang aton nga pagtuo. Sa imo nga bahin nga dako gid ang imo pagpati kag pagtuo sa iya, ang pagkilala sa iya bilang atong Dios ang makahatag paglaom kag kaisog sa imo kag sa aton man tanan nga atubangon ang kun anuman nga mga pagtilaw sa aton kabuhi. So congratulations sa imo sa second life mo, Violeta. Ikaw isa ka buhi nga witness kung ano kadako sang gahom sang aton Dios nga hindi matungkad sang bisan sin-oman. Kagabay nga magamit mo gid ini para maghatag sang encouragements, inspirasyon kag mangin mas faithful ang iban pa nga mga believers ni Jesus. Salamat sa liwat, Violeta Sangimaras. 2:30 ang aton nga oras, magkapanumbalik ang KLP with more stories para sa inyo. Sa gihapon, kaupo ninyo si Tita Regine, magabalik kita for more. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Kung sa imo pagpaligo sa masami nagapanghabon anay ikaw sa bilog nga lawas kag bunlawan ini kag magbutang naman sang shampoo sa buhok antes ini bunlawan, mas maayo nga tingbon mo na lang ang pagpanghabon kag pagbutang sang shampoo sa ulo. Ini agod nga tingob man ang imo pagpamunlaw kag siyempre madamo ikaw sang tubig nga makinot nga pwede mo gamiton sa iban nga butang. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress.
O hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon, kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption, kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa... Balik kita diri sa kahapon lamang program. Second story naton is from Nening Niela. Nening Niela, kabay pa nga nagbalik ng kuryente dira sa inyo. Kag subong, nagapamati ka na dira. Kay nag-request siya nga textan siya bago natin basahon ang iyang story. So nag-text kita this morning according sa brown out pa to sa ila. But anyway, I hope na-restore na dira ang kuryente kag ara ka na nga nakaplastar. So mabasa na kita sa imong mga sulat. Nagasugod sa pagsiling, Dear Tita Regine. Tita Regine, God bless sa'yo. Sana bigyan ka ng mahabang buhay, healthy, walang sakit, at tuloy-tuloy ang pagbasa mo ng mga liham. Kasi pag absent ka, malungkot. Pero kung ikaw nagbabasa, tago sa puso ko ang kasiyahan. Malungkot din kung brown out. Bihira akong magsulat, mahal ang courier. So Tita Regine, ipaparating ko lang kay Lolo Dencio at Lolo Abraham. Bakit hindi nagtagpo ang landas natin? Charot lang. Hehehe. Nagbibiro lang ako, Lolo, ha? Kasi ang lahat ng kalye na binabanggit nila, halos araw-araw dinadaanan ko yan. Diyan sa Recto, wala pang LRT dyan gumagawa ng Peking birth certificate, nameplate. Kasi mga alaga ko nag-aaral na maging doktor sa UST sa Avenida. Pasikot-sikot ako dyan. Bumibili ako ng mga books nila, mga medical equipment at dental equipment. Itong mga medical equipment, pinapadala ko sa San Fernando, La Union. Ang gadala, Times Transit sa Laong Laan Street. May bayad yun. Lolo Dencio, Lolo Abraham, hindi ako napansin kasi pangit ako at hindi sexy. Kasi sa kwento ni Lolo Dencio, nakikita niya mga kahawig na mga artista. Lolo Dencio, nagbibiro lang ako. Pareho tayo, tigo lang na. Namumuhay mag-isa. Wala pension sa seniors. So sa panahon natin ngayon, kailangan tutok tayo sa Panginoon. Bigyan tayo ng lakas at mahabang buhay. So magpagaling ka, Lolo Dencio. Ako, sana hindi ako tuluyang mabulag. Tita Regine, 1969 pa ako nagpa-Manila. 2018 lang ako nagstay sa Barangay Macalbang, Concepcion, Iloilo. Kalayo gali. Lolo Dencio, kung apprentice ka, sa ano nga barko sang NN? Don Juan, Doña Florentina, Don Julio? Lola Amparing, God bless. Sana maabot ko rin ang edad mo. Ako 84 na, sang June 9, 2026. Tita Regine, sa tagapakinig mo, huwag bigyan ng masama ang sulat ko kay Lolo Dencio. Masaya ako sa buhay. Ang problema, pambili ng bigas, bayad sa kuryente, bili ng uga at ginamos.
Tita Regine, marami din ako nakakita na mahalay dyan sa Recto, Avenida, Espanya, Forbes Street. Mga pulubi, bigyan mo, pagbalik mo, lasing na. Lalo na bandang Divisoria, papuntang Pier 2. Galamugo, higa sa baldosa. Kumusta, Lolo Amparing Aguila sang Sri Lanka, Mr. Multiple Stroke Survivor? Si Aguila at Mr. MSS, gusto ko ang istorya, sana ipakitbook nila. Masarap ulit-ulitin kung pakitbook. Kahit wala akong pera, mangungutang ako. Hehehe. So, Tita Regine, correct mo mga spellings ang sulat ko ha, lalo na kung English, kasi mga letter senders mo, mga professionals. May doktor, may seaman, principal, maestra, may mga tinunan. Ako no, how sa lahat. Grade 1 lang. Natuto akong magbilang dahil pinagkatiwalaan ako ng amo ko sa pera. Lakip dito ang mga letter senders mo. Sana unti-unti mabanggit mo sila. Mag-absent ka, libog ulo ko. So, tumanda na ako mula Johnny Berry Bacalad, Cha Deli, Helen Vela, Kuya Eddie, Ate Pining, Esperanza Babon, T.I. Evelyn, no? So, mga letter senders nila ako. So, tita, sorry. Mahal ko sila. Sa mga kasamahan mo, magandang hapon. So, hanggang dito na lang. Pagpalain tayo ng Panginoong Diyos. Salamat. Gumagalang, Nanay Niela, sang Barangay Makalbang, Concepcion, Iloilo. And actually, naglakip di siya sang 105 tanan kamangangalan sang aton nga mga letter senders. Hindi ko man na maubos pang tamyaw in one blow. So, matamaton ta lang, ha? Ari ang luyag niya nga ipatamyaw. Sige, Nanay Niela, gusto niya tamyawan. Lola Amparing, Lola Teray, Lola ng Sook Arevalo, Lola ng Mandurriao, Bing ng Antique, Student Mama Blambunaw, Morning Star, Ex-Princess, Manang Dora, Daddy L. Ha, dami-dami pa. Pero sa iba naman, ang mga adlaw. So, salamat yun sa imo, Nanay Niela. At least, you still find time, no? To enjoy. And of course, to write down, to sit down. Kag, who knows, nabatian gid ni Lolo Dencio, ni Lolo Abraham, ang imo nga mga joke sa ila. Kanami lang, no? Kay still enjoying life, no matter ano ka simple, kung kaisa lacking, pero sa gihapon, facing the challenges and the beauty of life with joy in her heart. Salamat sa liwat, Nanay Niela. Oras natin, it's 2:39. Magabalik ang KLP pagkatapos lang sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo nga motorista, paano ka bala mag-apply sang preno o kon brake kung nagamaneho? Likawan ang golpeada nga pag-accelerate kag Kay diri naman kita sa another story from Nanay Flores ng Santa Barbara kay ti isang tambakman ang iyang gipadala diri sa aton. Palangga akong Inday Regine.
Una sa tanan, maayong hapon dira sa imo kasi mga classmates ko sa kahanginan. Ilabinigid kay Ningne kay siya gid lang ang nagatamyaw kay nanay niya Flor. Sabi mo Inday, kung mabatian ko nga ginasambit ni Ningne ang ngalan ko, sus, nagkakadlaw gid ako sa kalipay. So ari Inday, ang akong istorya sang pangabuhi, sang una, ni tatay kag nanay, nga tama sila kahubin pa kag mag-asawahay. Si tatay, 17 years old. Kag si nanay, 16 pa lang siya. Hindi tani ang mga ginikanan nila gusto, kay tama gid sila kalanubo. Pero si tatay, nagasiling, nga masarangan niya, nga buhion si nanay, kung magpakasal sila. Nagpakasal sila, kag magpangabuhi isang matutom. Siling ni tatay, isa sinakaaga. Malakat ako, kag mangita sang obra. Agud may idalawat kita sang bugas karon sa hapon. Bit-bit ni tatay, iya nga binangon kag maglakat sa banwa. Nakaagi siya sa nagahantal nga mga kawayan sa higad sang karsada. Siling ni tatay sa tawo nga nagatindog sa luyo sang kawayan. Tiyoy, sino ini kawayan? Sabat niya, akon ini. Nga anhon mo, siling ni tatay. Mahimo ka sang balay? Nga muna ginapamangkot mo, basang tao. Sila ni tatay, daad, paubrahon mo man ako. Sila isang tao, kabata pa sa imo, makasarang ka na sa pag-ubra. Sabat niya, oo. Bisan mahilagis lang ako sa mga salog, kay wala gid ako obra. Way kami ibakal sang bugas. Ang basang tao, ano may asawa ka na? Siling niya, oo tiyoy, may asawa na ko. Tiwala gid ako ibakal sang bugas. Nag-obra dayon si tatay. Kag pagkahapon, may suhol na siya. Samtang nagalakat si tatay pauli, nagakulumuron siya. Maayo gid ang Ginoo. Sige akon pangamuyo nga hatagan niya ako sang obra agud nga makadalawat siya sang bugas pauli. So amo ini ang istorya ni tatay sa amon. Kaya gina-underestimate siya sang tatay ni nanay. Nga base, magutuman si nanay sa iya. Pero sala, gali. Kaya naghimakas gid si tatay sang maayo, agud mabuhi na si nanay, pati ila mga anak sa ulihi. Inday, nagdamo man kami, nga amuman lang ina ang iya obra. Sang 1942, 4 na ang bata ni nanay, sang pagabot sang ikaduha nga inaway diri sa kalibutan. Tama kabudlay ang amon nga pagpalagyo, kay si nanay nagabusong sang ikalima niya nga bata. Tama gid kabudlay kay damo ang ginadapit ni tatay sa pagdalagan kun ara na ang hapon sa amon nga nagalagas. Nagpalayo kami sa malayo nga lugar sa mga binukid sang Pasi. Damo mga amo sa lugar nga amon ginpanaguan. Kay man may paryente man kami nga ginadayunan. Wala makaabot ang hapon kay man malayo sa banwa. Nagbata si nanay, kag sige pa ang lagsanay sang hapon kag mga soldado sa bilog nga syudad. Kami amon, nagapanago sa bukid adlaw gabi. Anay sang ulihi, nagabot ang ayuda nga mga soldado, kag maglagsanay sila sa mga talamnan sa amon banwa. Damo ang mga hapon nga nagkalamatay. Anay sang ulihi, 1946, naguntat na ang gera. Amatamat kami pauli sa amon balay, kaguba na ang amon balay. Naghimo naman si tatay sang amon puluyan. Ako tana, 8 na katuig, kag wala pa ako pag-eskwela, kag tama gid kabudlay ang amon pangabuhi. Si tatay nagpananggot na lang, kagamo ang amon ginasaligan nga makapangita sang amon nga pagkaon. So inday, diri na lang hasta, basi natakan ka na magbasa, kay nagadulom na gani man ang akon mga panulok. Palihog ako tamyaw, kanday Lola Amparing, Lolo Dencio, Lolo Abraham, Ningne, student moms ang Lambunaw, survivors ang Gimaras. Kag sa iban pa nga wala ko masambit. Ang matinahuron, Nanay Flor sa Santa Barbara.
Nanay Flor, bako isipon talang, no? Ano gid abi ang buot, sang 17 anyos, sang 16 anyos, pero ti si tatay mo, nanindugan man. Naghimakas, kag bisan paano, siyam ka mo kabilog, napadako ka mo, and then siguro si nanay ninyo, ara lang sa sulod sang balay, pero bisan dira lang siya, no? Tatap niya man kamo sang maayo. That's why, nga nagdalagko man kamo sang husto. Naabtan pa kamo sang gera, do ano kabudlay, no? Para sa mga ginikanan. Ang kulba, hindi hamak. Ngati hindi lang kamo masakit, hindi lang, wala lang sa may madula sa inyo nga kabuhi, kay ti, nagapinalagyo kamo, no? Sa mga hapon, pero ti, ginubayan man sa mahal nga Diyos. Kag tanan kamo, sa gihapon, kompleto. Kagang inyo ginikanan, kompleto man. Kag padayon lang ang ilang nga paghimakas. After na, nga natapos ang giyera, kag kamo naman, padayon sa pagpangabuhi, kag nagamat-amat, no? Sa inyo nga pag-eskwela, you said, I recalled, 12 years old ka na. Sang nakasugod ikaw eskwela bilang grade 1. And then sa school, dito mo na discover ang imo nga talent sa pagsaot, sa pagkanta, kag sa kung ano-ano pa. Because madamo ikaw nga mga activities nga imo nga ginaintrahan. Thank you, Gid, Nanay Flor, sang tiga diin gani si Nanay Flor. Santa Barbara. Ay nako, Nanay Flor sa Santa Barbara. Salamat, Gid, ha? Dali lang mga ubos ding imong bilin. Daw 5 kabilog ang mga stories, so pwede ka naman kamat-amat. Diretsuhan tayo sulat din ni Lola Amparing. Dearest Tita Regine. Magandang hapon sa inyong lahat, mga mapisan, maukod ng mga listeners, kag tanan nga mga palangga ko nga letter senders. Ibinigid sa imo Tita Regine and family. Again, mayong hapon, kabay, hatagan kita sa kaluoy, grasya, kag blessings ang atong mahal na puong may kapal. Tita, bisan masakit ang mga tudlo ko sa pagsulat, ginapilit ko gid nga makasulat. Ako naman ang nag-iisahanon subong diri sa balay. Nadumduman ko, tita, nga adlaw subong sang amon nga 69th wedding anniversary sang akon nga husband. Wala na siya. Gani napisanan ako nga magsulat, bisan hindi maayo ang akon nga pamatsyag. So i-share ko, no? Sa doon nagbakasal bala kami, 1957, June 5, sangging kasal kami sa civil lang, sa syudad sa Iloilo. Ginlantaw ko di sa ako ni record notebook nga ay na-share ko nagli sa imo, no? Ang naagyan ko sadto. Sabay ang pangyayari nang nagkasakit ang aking kabiyak ng puso. Noong May, June, and July 1984 yata kung hindi ako malipat. Sa record ko, tita, may X na sa before sang number sang kasaysayan ko nga ako nga napadala. Sa tong June 20, 2024. Gani, pati sang nag-ICU sa hospital ang ako na husband, kag pati man sa pag-awol ko na sa tong 1957, natapos ang kasal. The following day, dinala ako sa akong tiya sa Manila. Kay balan mo, tita, ang akong isa ka-admirer. Ginpromisahan ko sa to nga maghulat lang tubtub makatapos ako or tubtub matapos ang klase ko sa to, 1957. Gani gindala ako dayon sa Manila nga for 1 year didto lagi ako may ginlagawan. Kay bala mo, tita, pag ibalo sang admirer ko, kay tika powerful man sang family nila sa banwa nila, gilayon nagabato sa Manila nga sila niya by hook or by crook. Bisa may bana na kuno ako, kuhaon niya ako kag panginmatyan niya gid kuno ako.
kasugpon sang sulat. Tita Regine, medyo maayo-ayo na ang akon pamatsyag subong, gani kusupunan ko ang sulat ko, kaina sang aga, nga way ko natapos. Sa isa ko kasulat, ari pa sa akon, kag nasaysay ko na ang mga masubo, mga pagtitiis, mga paghihirap na aking naranasan noong buwan ng Mayo, June at July 1984, sang pag-atake, sang grabe nga sitwasyon nga akon nga naagyan sadto. Gani nagpasalamat gid ako sa mahal na poong may kapal, nga ginubayan ako nga hindi na magkasakit, kag tubtob sa subong buhi pa ako kag ginaalagaan sang akon nga mga palangga, kag sang aton mahal nga Dios. Gani kinahanglan o dapat magsalig maniwala tayo sa poong may kapal para bigyan tayo ng mabuting kalusugan at haba ang buhay natin. Kung may nagapangyo sang bulig, huwag magiging madamot. Kaagad tumulong para ikaw tutulungan man ng ating mahal na Diyos. Sa ngayon, marami man ang aking natutulungan. Pero meron man na naglingon sa pinanggalingan, may ara man nga wala. Tita di bali kung may ginhatag nga bulig, kagula na kabalos, pero may ara man nga balos sa dating tulong mo. So, nadumduman ko naman ang laygay o konsermon ni Monsignor Militon Oso Sadto. And I quote, "When you give, you take. And when you take, you give." Kung hindi nakabalos, ang ginbuligan mo sadto, somebody may tutulong sa'yo. May Diyos ang mundo, kaya alam niya ang mabuti o masama. Kung mabuti o masama ang ating ginagawa. Dapat lang magmahalan at magtutulungan ang bawat isa sa atin upang may ganti tayong kukunin o kamtin galing sa poong may kapal. Another episode. Tita sa subong, nag-isahano naman ako liwat sa balay, gani supunan ko naman ang akong sulat sa nagligid nga adlaw. Tita, mga tao diri, no, nagkadto sila sa CPU, kay graduation sang apo ko, mamasteral, kag nabatian ko, nga nag-number 1 ko no, sa iya nga thesis. Wow, congratulations. Sana kung malakas ako, luyag ko man niya magupod sa ila. Tita, tama ka alam, kag tama kabuot nga bata. Pag-graduate niya sa high school sadto, naging valedictorian man siya. Kabuot, kag kamatinahuron nga bata. Before 7 o'clock sila naglakat, kay 9:30 yata ang graduation. Abi mo tita, maliban na marunong or alam-alam, ay buot-buot pa. Tapos mapagmahal, magalang sa lahat. Inaasikaso niya ang lahat na kinakailangan ko. Intagaan ko siya sa graduation gift. Kag may kalakip na sulat, ako nga ginhatag sa iya. May taos-pusong greeting sa iya nga pagtapos. Bilang highest or number 1 man daw siya sa sinulat na thesis. So ipagdadasal ko sa poong may kapal ang tuloy-tuloy na kaunlaran niya. So tita, here's my love. Kisses and prayers to all my co-letter senders and my sincere love. And to your family, Tita Regine. Best regards to all sa mga loving co-letter senders ko. May God bless us all. Lola Amparing. Gamay nga pahabol gali si Lola Amparing. Thank you, Tita Regine, for reading my letters. Bago mo lang matapos basa, nga full of smiles and happy gid ako nga ginabasa mo kaina ang akong nasulat. Pero mo ko ginahambal, no? Ang ginasulat ko, kung ginabasa mo na, happy gid ako dira. So again, salamat gid katama sa liwat. Love lots, Lola Amparing. Sa liwat man, Lola Amparing, I'm sure hindi pa din nagatapos ang mga padayon mo, ng mga istorya nga ginashare diri sa aton sa kahapon lamang program. So again, mapasalamat lang ako sa imo, and I'm sure there would be more coming from you.
So salamat, and to those nga may ara mga stories, especially about their fathers, because we're going to celebrate Father's Day this Sunday, June 21. You can write your stories para nga mas madali, i-email nyo sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton ninyo sa gihapon ginabato nato nina. Kung mahimo, pwede himuon nga very clear ang inyong mga agi kung kaisa nagasakit man ang aton mata. Pero gina-try tagid nga maintindihan ina. So isulat ang mga istorya na dinipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Ang pinakamadali, kamo na mismo ang magdulong diri sa inyong makasaysayan. Or hindi gani, may lihugon kamo. Nga kung pwede, idulong ang inyong mga sulat diri. So, salamat, gid. Eto those nga managpadala sa ilang mga kasaysayan, wala to pa nabasa, hulat-hulaton lang naton. Kaya ginapang amat-amat naton. Magasunod na ang mga beautiful dramas every afternoon after sang kahapon lamang program. Magabalo si Tuyang Ermitanya, pag-sundan sa provincial jail, and then ang Dear Diary. So, magiging salamat sa inyo, and I'll be seeing you again tomorrow sa gihapon ni ninyo nga alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon, and God bless.